lagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i kuao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona malogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. O le tala lelei ua soo ai le atu Samoa, le atu Pasefika, ia pe afai e sao lea tala. Ua 41 minute tea le itula e 5 toe 9, 19 minute ta le itula e 6 i Kalifonia nei, ia po o lenei vaega o le Setete o Kalifonia i le Malo tele o Amerika, pei o i ina o lo o faapea ona matou tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i aso taitasi o le vaiaso. O lea foi la ua amatalia feau ma galuega o lenei aso, a lau leitio faalogologo siufofoga o le taeao fou, 24 aso o le vaiaso lana auaunaga. Pe a maea ia auaunaga faapenei, ia ona agai lea i le service a lana satelite faalogologo 24 fitu aso. A ua maea atu le aso ananafi, sa outou feagai ai foi ma le tatou auaunaga masani, susuga i le Alii Aoao Sefoina Setu Suasua, ia lea ua ou saofai atu e faaauau, o le galuega faaauau, ia e faaauau pea lau faafofogaaga, faaauau la matou tautua, ia aua lava le tautuaina o la outou fita faafofoga. I itu e fia po o fea se vaega o lenei lalolagi o lo o mafai ona e mafuta mai ai ma e lagona mai ai la matou tauvalaau, a o sa matou taufono, sa matou tuualalo, a o sa matou taulogologo, ia o le feau maualuga lava o le mafai ona faaauauina. O le natura sili lea ona matagofie o le ola o le tagata, o le a? Faaauau, faaauau, faaauau ma faaauau pea. O a la mea e faaauau? Faaauau mea lelei. A o mea e le lelei i le soifua ma le ola, e le tatau ona faaauauina. Ia, o le pei la o le vaega lea o lou soifua ma lou ola, o le Kerisimasi. Ioe, o mea faaauau, e ui ina le au i ai talitonuga o nisi, ae le se mea leaga, o mea lelei. O le faaauauina o le Kerisimasi, a saili o le a le sao i le ola faaleagaga o le Kerisimasi, tele lona sao i le ola faaleagaga. A saili o le a le sao o le Kerisimasi i le atinae, ia, po o le tamaoaiga o le lalolagi, ia lena tou te silafia. Na e fai mai nisi ua faapisinisi ona fai, a o lea ou te finauina lau faafofogaaga, e le o lena le faamoemoe. O le faataavaleina o le tamaoaiga o le lalolagi, lena e i ai i totonu le sao o le Kerisimasi. Afai e te le talitonu i lau tala, na le lelei ona e alu e fai se lelei au sailiga. A saili i lona itu faaleagaga o le Kerisimasi, ia e le toe tau sailia, e le toe tele lona aoga mo oe ma au ma tatou uma. A saili foi i lona itu i le tino, ia, le lalolagi lenei e te soifua ma ou ola ai, e tusa pe te fai mai o oe, o au, o kerisiano maoioi, e le mafai ona tatou uu na o le Tusi Paia i lo tatou lima. E a? E tatau ona uu ma le isi, a le o le sapelu, o le nusipepa i le isi lima. Paleni le soifua ma le ola. Ioe, e pena foi la le vaitau lenei ua tatou i ai i le vaitau o le Etiveni. Na laugaina e lana aufaigaluega i le aso ananafi, e leai la se mea o le a ou toe talanoa ai fua au i le Etiveni, uma ona talanoa i ai le aufaigaluega i le Aso Sa. I ou toe talanoa atu ai toe sese ai ma le uiga o le Etiveni, ioe, ona sapasapa ai lea o le tatou tautua ma le auaunaga. A ua uma, uma ona talanoa i ai. Afai e te le i faafofoga i ai i lau faifeau le faamatalaina o le Etiveni i le Aso Sa na uma atu nei, ia alu laia o oe e fai au sailiga. Mea la lena e leaga ai le ta o le taimi o le lotu, ia ae le o tatou i le falesa. A e fesili mai nei la ia te au o le a le uiga o le upu Etiveni, ia ua uma le taimi. O le Aso Sa sa tatau ona e alu ai i le falesa, ia o le taimi la lenei o oe. Afai na misi lau faafogafoga i lau faifeau i le Aso Sa, e faamatala ia te oe taimi, o aso, o masina, fesootai ma le Kerisimasi, a o le a le uiga o le upu Etiveni? Ia o lena ou te fai atu, ua uma ona faigaluega le aufaigaluega, taoto laia i ina ia i latou. Aua ne i toe fesili mai oe ia te au, se i iloa ai foi lou faatamala ma lou le oo i le falesa i le Aso Sa na mavae atu nei, ia lena ua numi faasolo ai atu ia tatou. Ia, nei, afai la ua e te le i alu i le falesa, ia alu laia e saili, saili po o le a tonu le upu Etiveni ma feagai ma lou soifua ma lou ola, aoaoina i le ola faakerisiano e amatalia ai le tatou tautua ma le. Talofa atu i lau faafofogaaga, o fea le vaega o le lalolagi o lo o mafai ona e faafofoga mai ai, la outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua. La outou auaunaga masani, siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame ma lana auaunaga faaigoaina o le Fasalevale. E, ai ai lava si taimi e sao ai. E le faapea tatou te tau loa le upu, mataulia o upu nei i totonu, e sosoo lava le upu fasa ma le upu vale. O upu pito sili lava na amusia e le ola o le tagata. Fasa, o le mea e te sosoo ma le fasa, o le vale. Ae ou te fiafia e faaaoga e faaigoa ai lau auaunaga mo oe. O mea maulalalo ia e aoaoina ai le tagata faafiapoto. Ioe. E mea na e ala ai ona ou fiafia e faaaoga ia mea maulalalo ia, ou te faaaogaina i lau tautua ma lau auaunaga mo oe. E amusia i le faalogo, e amusia i le vaai. Ioe. A o le amusia lena e faamaina e mea maualalo ia. Ia, ua ou vaai atu i le tatou taimi, toe 12 minute ta le itula e 6. Ua ou manatu ia o le a tatou agai i le amataga o mea uma. O le a le uiga o le upu amataga o mea uma? Faa-Samoa na e faa-Samoa e tatou le upu o le tusi o le Kenese. E se i faauta laia. Onosaiona. Onosaiona le igoa o le tagata lea e le i amata lau tautua o lea e le i faia le tatou lotu a o lea ua aumai le angry face, lea ua ita mai. Te ia ua ita. O le pei o le mea malie le ou te fiafia ai. Te ia ua ita. Te ia ua ankle le mea. Ua le angry, e ankle. Aisea? Mataga ia o foliga o le tagata. E lele lele lava loa i luga le mea o le angry face. E te vaai i le auleaga o le mea sole. O le matua auleaga o le mea o le angry face. Anyways, ia leaga o lea o le a tatou amata faapena. Tatou o i lo tatou Matai. Tatou afe ia te ia, tatou te fesili ia te ia, na te aumaia le taiala e taitai ai le tatou auaunaga ma le tatou polokalame o lenei aso. Ia, aveese ai angry faces, faces. Lea ua ou tilotilo atu i ai, ua le tasi le lua, o lea pei ua faasolo ina lelea ae pei o le lelea ae le ao, ioe, le puao le lelea ae o mea. Ia, a o lea ou te fesili, te ia ua ita, te ia ua ita, leai se tatala e ono ita ai, ia, ae tatou o i lo tatou Matai e aveese ai le, e le galo au le pese foi lea. Faamolemole le Tupu i le lagi, faamau i lou toatamai. Faamaui, faamaui. Ta tatou pese, tapenaina le tatou tatalo, tatou amata ai mo lenei itula afiafi. Usi mai lau faafofoga. Fetalaia maia oe lo matou Alii. O lau fetalaiga e manuia ai i matou. O lau fetalaiga e manuia ai ala uma matou te uia. O lau fetalaiga foi e faaletonu ai i matou pe a o matou le usitai i au fetalaiga. Le Atua mamana e, ua maeu lava lou alofa ma lou agalelei. Ua e taitai mai lo matou ola pe a toe tu ma vaai ia Ianuari seia oo mai i toe aso o le masina 11, e lagona lava le maeu o le alofa faasafua o lau afio. Faafetai i lau meaalofa o le ola ma le malosi. Faafetai tele Tama e i lou aao taitaiina ai lo matou. O lau fetalaiga e taiala i lo matou ola, o lau fetalaiga e siomia lo matou ola. Viia lau afio i mea uma lava ua e tapenaina mo i matou. A o le tatalo i lenei aso ma lenei itula, afio maia, auina maia o lou Agaga Paia o le matou fesoasoani sili, tautoalua le valea ma le vaivai o le auauna, tautoalua le faafofoga a lo matou atunuu, tautoalua se o ita mai, tautoalua se gagana o le a sese ona fai. O le valaau, faamagalo au le tagata agasala. Faamagalo i matou uma lava i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua ole ma valaau ai. Amene. The GMC AT4. Ia. Manatu o lena ua tea i lagi le fetutai matagi, ia, a o sona viiga foi ua mafai ona fai ai au ma sui o i tatou, ia, e molimoli laau i Fogaa, ia, a o se tatalo siitia, ia, e fai ma sui o i tatou uma. Manaia foi lou tatalo mai se taimi e taitai le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, ou te manatu Samoa se i avatu se agaga faatalofa, ou te faatalofa atu ai i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso, o le aso Lua, aso 29. Pe uma toe 2 aso lenei masina uma ia Novema. 30 i nisi vaega o le lalolagi, 29 i matou. Lea lava matou te solisoli mulivae atu, ia, e fua i le faitauina o le kalena o lo o mafai na faapea ona taitaiina ai oe ma au, ia ma le savaliga a le tagata soifua. A o le malie ia o le tatou savaliga, mai ia Ianuari, pei o Ianuari ea i Fepuari pei na toe oso mai le faamai. E oso malosi, o lea ua galoma atu lava ua leai. Ae a fua foi i le maumea na tutupu mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, lea la uma Novema. E le laitiiti ia taimi. Ae se i vaai uiui e puupuu lava faapea. Pe a e nonofo ma e toe mafaufau, ou te le iloa pe sao lau tala lea e fai atu lau faalogo. Lea e le i taitai galo mea o le Kerisimasi na uma atu nei. Ioe, e le i taitai uma ona faasolo, a o lea ua te i lava toe oo mai le isi Kerisimasi o le mafuaaga lea tatou te, e te silafia ai ma ou iloa, e sao ai le tala a le palagi, le tala faapalagi foi, time flies, time is ticking. E pei o le a igoa, aemaise lava la tatou o lo o faaaoga tatau le taimi. A o tama foi ia na e eva lava latou pei lava e leai se mea o tupu i le olaga, ioe. Tama na e tu lava ia, aisea? Na foi la e ola pei o le ola, a, a o tagata foi ia e pei e tasi lea mea e vaivai ai tele au tulaga lea, mo le tagata faigaluega. E oo foi lou sau i i i le taimi lenei, o le leaga ia o le mea o le ola stressful, faatu. Tasi lena mea e vave, pei o le alu o le a le igoa, le alu o le aso, a, o le faatu. O le pei, aemaise lava tatou ia e ola i fafo mai ma le atunuu, e taamilo faapea le saoasaoa o le taimi. Aisea? Ia aemaise la, e oo loa ina malu le afiafi o le Aso Sa, ta te faalogo atu lava ta te faatu. Aisea? O le a oo mai foi le taimi e usu ai, usu e faigaluega. Faigaluega le ao, faigaluega le po, pe o le... A o i latou lava ia o le eva, ia, tama la na, ia o le, e latou te le iloa le mea o le fita ma le faigata o le olaga. Ia taoto ia, nai tama ma nai tina matutua ua, ioe, ua tea mai ma le galuega, ma le galuega usu, ua uma o latou tiute ma faiva, ua uma ona tausi outou ioe, le fanau. Ia, o le taimi o le fanau se i faasaga mai, se i fai foi so latou aoga, a ua le faapena le toatele o tupulaga i nei ona po. Na o le fia maua o le malosi o le tamaitiiti, fia maua sona malosi, sona iloa. Ioe, oso loa le mea latou. Ae pei lava e leai ni matua na soifua ma ola mai ai. Pei lava e leai ni matua na tausia. Na ona fia fai lava o vae fai lima, maua se galuega lelei. Ioe, alu loa ma le mea e le toe manatua matua. A o le mea sili la ona malie, e fiu e alu, ae tuliloa e le tatalo a le matua. E tuliloa e le tatalo a le tamā ma le tinā. Ioe, na te i alu ua alu alu ta te i alu mai, talofa o a mai, ioe, pei e faapena le uiga. Aisea? E tatalo lava, po o fea lava e o i ai a tatou fanau, a o le faamoemoe maualuga o tatou matua, tuliloa le tatalo. Fai e tatou mea a tatou matua na fai mo i tatou. E ma le manaia o le mea. A. E le te i te i e oo mai le taimi nei, oe lea e te saofai mai ma e faalogologo mai. Leai. Na tapena foi e lou tamā ma lou tinā. Tiga na e faalogotā ma le manatua, ioe, mama ma papa i aso foi o le tatou talavou. Ae le mafai lava, e tuliloa lava tatou e tatalo a o tatou matua. Lea foi la ua tatou matutua, lea ua faasolosolo ina matutua, ioe, faasolo ina matua le toe aoga i se mea. Ioe. O le taimi foi la lena, e return ai mea ia na fai e o tatou matua ia tatou. Ae a faapea na tatou faia i o tatou matua, e le mafai foi la ona le tali a tatou fanau ia i tatou. Ioe, e taua le faataamilosaga o le ola. Life cycle. Ioe, e taua nai mea ia mo le soifua ma le ola. Ae pei ona ou fai atu, ua le na ma le laina le toatele o alo ma fanau, na ona maua o le malosi, lelei le galuega, lelei, ioe, tele mea lelei ua na maua, galo loa le tamā ma le tinā. Galo loa le uncle ma le aunty. Galo loa le mea e tau o le extended family. Ioe. Ae tasi lava le mea e vaai i ai ma tilotilo i ai, na o sina tamai pu moomoo lava lena, o ia, o lona toalua ma lana fanau. Full stop. Ae o le aoga la lea o le tatou tautua. Ioe. Toe faamanatu atu ia outou, it's just a reminder to you, young kids, young fellows, young men and young women nowadays. Don't you ever forget i latou, ioe, na foafoaina le soifua ma le ola. A o le e pei tatou te tuleia fai mai o le ola faapapalagi. E oo foi i le papalagi ia, e iloa lava e le papalagi lona tamā ma lona tinā. Pe alu fea le mea e alu i ai, e i ai lava le taimi e visit ai lona tamā ma lona tinā. E i ai le taimi e alu ai faatau le taavale a lona tamā, e alu ai le taimi e alu ai faatau le fale o lona tinā ma lona tamā. Ae ua toatele a tatou tupulaga pei ua le faapena. Ioe. E pau lava le mea e alu i lana vaai, just her and husband and kids. That little family. Na latou, o le ituaiga language la lea e faaaoga o le little family. O le latou concentration atoa o i ina. E le toe au le latou vaai i le mea e tau o le extended family. E le toe au i ai le vaai. Ioe. Faatoa toe pai i ai le vaai ina ua oo le ola in certain age, latou te manatua ai, e sese le mea ua agai i ai le ola. Ioe. Faatoa toe manatua e le tama ma le teine ina ua oo ai i le po o le ioe, 50, 60, 40. Ua faasolo ae lana fanau matutua, ua le tali mai lana fanau i le mea o le a? I le mea o le iloa alolofa i tagata ma alolofa i aiga. O i ina, o i ina e faatoa lagona ai, sese le mea na ui ai. Tele le faaletonu, aisea? Ua galo ia te ia tagata na tuua, ioe, le meaai i le gutu. Ua galo ia te ia le tagata na faainu. se taimi, na ou talanoa atu lea i le upu lea leaga o le vaiaso lea na tea nei, o le vaiaso o faiga taulaga. Ae tasi la lena upu taua i le faalogologo, e taua e tatau ona o tatou malamalama i ai, break down le upu, ia ona tatou iloa laia lea. Pe faapefea ona maua le upu taulaga, a o le a foi sona faauigaina mo i tatou. Ioe. E faapea le uiga o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, auā ae a lava lau faafofogaaga. E le gata o faleaoga mo au i lau fesoasoani mai, ae ou te talitonu foi i mataupu tatou te talanoaina, ia fai ma faleaoga. E le na o le faalogologo mai, e le na o le ita mai, e le na o le ata mai, ioe, ae fai ma fai. Ia vaai ia le alo V Burgess ma onosai ona. Lelei pea lou faailoa atu. Laua ia lea ua feita mai. Te ia feita. E fai atu tala lelei ma apoapoaiga lelei a tatou fanau. Aua ta te ia ua lele mai le mea o le angry face. Ioe. Vaai la oulua le onosai ma le alo V Burgess ma onosai ona. Vaai, aua te lua feita. Ioe, o le mea o le ita, lea ou te masani ona ou faamalamalama atu, o le ita, fai mai le isi faifeau, o le ita e tutusa ma le mea ua elo. Ioe, o le mea ua elo e tutusa lelei ma le tagata ua ita. O lona uiga, a fia fai oe, Burgess, ioe, ma Iona e fai ma mea elo, ia aua e te lua feita. E leaga. Ioe. O le manaia ia o lena e afua mai i le gagana, uluai gagana o le Tusi Paia na tusi ai le Tusi Paia. Fai mai le faamatalaga, o le upu lena o le elo, o le ita, e leai se eseesega ma le mea ua elo. Ae ou te fiafia i ai i le mea lea. E oo foi ia te au, seia ota ita nei la, pe ou te ita i lou toalua, pe ou te ita i lau fanau, ta alu loa ta tu i luma o le faata, ma ota tilotilo i ota foliga ita ia. Oka oka, e fai o le auleaga, toe faaopoopo atu ma le ita, matua mea elo lava le mea. Ioe. Matua elo lava le vaai. Ioe. O le mea la lea, le aoga la le tatou, aua tou te feita, fiafia, happy face. Ae aua le angry face tatou, e le manaia. E le manaia i le vaai a le lalolagi, e faitauina ai foi tatou. Taumafai laia, ata atu lava i le taimi nei, ua tatou sifia, tusa pe te moe, ata. Moe moe ata ai lava, moe ataata ai lava. Ioe, pe te ala, pe te moe, moe ataata. E te iloa fai le mea lena e tau o le moe ataata. Ioe, vaai, e lelei lava le sau o ia, toe afio mai Iesu, o tatou ataata pea. Ioe, leaga a tatou o i le mea sole. Ai ia se mata ataata o lenei tagata o Iesu. A tatou te le i vaai i se ni ata o Iesu, e o ai ea na vaai ia Iesu? Ae afai o foliga o Iesu, o le Iesu agalelei, o le Iesu ataata. Afai e le ataata fofoga, a o le loto ma le agaga ma le tagata atoa, o le tagata ataata. E le o le ataata amuamu, o le ituaiga ataata lena, a o le ataata e iloa ai, ioe, foliga agamalu, foliga lelei, foliga. Na i ai lava isi ituaiga ataata foi ia e very sarcastic. Ioe, ituaiga ata na pei e uiga, pei e ataata, e te le iloa e faamatala le ituaiga ataata lena. Tai pei o ai foi le loomatua le igoa o le loomatua, se i mai i se isi le loomatua foi lea na fai atu e le agelu, o le a e fanauina le tama, ae ataata le loomatua, o ai le igoa o le loomatua? Ah, se i tope mai se isi i luga i pe a faapea e lelei la outou faitau, ioe, o ai se isi o le tatou, le igoa o le loomatua na ataata ina ua fai atu le agelu. Ituaiga ataata la na, pei e ataata le talitonu. Ah, pei e ataata foi lele pei e amuamu. Ah, ka fio la le popoko o le tatou aoga Aso Sa sole. Tinousi, Ieremia, Ane, Mea la le lelei ai le tatou tatou mafuta o tagata na o i le aoga sa. Ioe, amata mai le soifua i le aoga sa, oo mai ia vaai, manaia. Se isi i maua i i se le i alu i se aoga sa, ioe, pe a sese mai le tali a i tatou. Faafetai tele, Sarah Sarai, ia oi ma nisi, e fai mai le isi o Elisapeta, o Ana, ia tatou o ia faapena, tatou, o ai lava tali ua outou aumaia, lena. A o le tagata na ataata, o le toalua o Aperamo. Ioe. Ia lena. Ua ou vaai atu i le tatou taimi, 8 minute e tea ai le itula e 6. Fetalaiga, upu fetalaiga, leaga lea na ou... Le pese lea na amata atu ai lau auaunaga, fetalai mai le Alii. O le a le mea na le faapea le pese, saunoa mai le Alii. Ioe. Leaga a tatou o i le upu fetalai, pe a tatou tuu i le ranking o upu a le tatou atunuu, e maualuga le saunoa, ae pei e i lalo i i le upu fetalai. A o lea tatou te nonofo ave le upu maualalo, e ave i le Atua fetalai ma le Iesu fetalai. Ia, fai ane i ai ni ou mafaufauga, tulou. Pe aisea ua tatou ave ai le upu maulalo ia Iesu, ae sa tatau ona tatou ave i ai le upu tatou te faaaogaina i tagata maualuluga o Samoa, o le a? Sausaunoa, tanoa, saunoa. A lea ua tatou ave i ai le upu, ioe, fetalai. A o e tele ni mataupu e i ai tatou malo masani o le aso, o le tatou malo, o le tatou failautusi, o le aao tusitusi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaaoao Salumalo Alofipo, ia ma le tatou paaga ma le uo masani, susuga i le Papalii John Taimalelagi Afele. O le alii o le Tulafono, ia e pei e i ai foi ni nai mataupu ou te fia talanoa i lenei afiafi, ia ae maua foi le taimi ma te talanoa atu ai ma Papalii, ina ia faamanino ma faamalamalama atili tulaga o lo o vevesi ai nei lo tatou atunuu. O lau amata atu Samoa lau auaunaga ia te oe i le upu, o le Aso Sa lea na tea nei, o le Aso Sa o faigataulaga, o taulaga tupe, o taulaga pese, o taulaga meaai, o so o se mea lava e atagia ai le upu lea taulaga. Ioe. Ae manatua foi le upu a le Tusi, e le o le taulaga, a o le a? Ae ala la ona ou toe fia talanoa i le upu lea o le matou faigataulaga na tea nei, o le taimi o tapenaga, o le mea sili ona taua, o le soifua ma le ola tapena o le tagata. Lea la ua tatou i le vaitau Samoa e faapea lona faaupuga, ua tatou i le vaitau o tapenaga. Tapena i le a? O fea e tapena i ai tatou? Manatua na ou talanoa atu i le vaiaso na tea nei, God is God of preparation. O le Atua o tapenaga. Ma o le Atua lava, o le Atua tapena. O lea la tatou te le vaitau i le tapenaga a le Atua i le oo mai o le mea na valoia i le Kenese lona 3. Kenese lona, lau, ioe, tusi lona 3 o le Kenese, na uluai valoia ai le vaitau lenei. O le vaitau e fanau ai le tama. E vaai la i le tapenaga a le Atua. E faapefea ona faatusatusa le tapenaga a oe ma au ma tatou uma i le tapenaga fia ma fia afe na tapena mai ai lenei mea, a o lea faatoa tatou... Ae foi lava la lau tala i le tapenaga, tatou ia i le EFKS, EFKS, e pei o faigame, o le taimi e tapena faalemafaufau ai le tagata, e a? E ave ai lana taulaga, e usu ai lana taulaga pese. Ioe. O si matou aulotu la, e i ai lana meafaigaluega lea ou te talanoa atu i le taimi lenei, e le se lotu ua, ioe, e toagaogao faatoa tau amata, faatoa matou ola i totonu o le matou pulega. Matua le ofi i totonu o le falesa. Ioe. Matua le ofi i totonu o le malumalu o le susuga i le toeaina, susuga i le toeaina ia Andy Levasa ma le mamalu o le Ekalesia. Ua fai e ono lelei ia falesa o le pulega. Ono, ioe, ono ia matou. O matou la, o le falesa muli, o le matou, o matou le aulotu e le i atoa se matou 2 masina talu ona matou join i totonu o le pulega. E pito laitiiti foi la le matou taulaga. Ioe, pito laitiiti foi le matou taulaga tupe. Ae o le mitamitaga fai ae o le tagata ola, aemaise la pei la o au, o le fiafiaga o le matou faifeau, lea la na lauga i le aso lea, le Aso Sa. O ia na faia le upu folafola na folafolaina le feau o le talalelei i le Aso Sa. Sa ou manatu lava la au ia, mo i latou ua leva ona i totonu o le pulega, atonu e afe ae se finagalo, se isi foi a o se isi, se i manatua ae si a matou tamai Ekalesia ma lana faifeau o lo o folafolaina le upu, e taualuga i ai lana feau folafola. Leaga ou te manatu e faapena le fetuunai a le tagata soifua. Ioe. Se i vaai ane le Ekalesia a si tamai, a si faifeau o lo o laugaina le upu, e taualuga i ai le taulaga pese. Peitai, e le i tuuitiitia ai lo matou tapena, sii si a matou tamai laau, ioe, o le matou kitara. A o le tapenaga o le matou pese, e ui ina toagaogao i matou, e le i faaitiitia le tapenaga. Taua ia. Taua ia o lea tapenaga, ioe, ae peitai, uma lelei lava, se i faapea mai foi, ia, faaaoga ia lenei taimi e fai ai se pese leaga o le tou faifeau lea na, leai ma se mea faapena na tupu. Ioe, matua faanoanoa ai lava tama o le fuao, ioe, i le soifua fetuunai. Le ola ma le soifua fetuunai. Ioe, ae fou atu si a matou, afai ua faitauina o matou e fou, ia, o le a le tala a le Tusi Paia i na mea? Ia, e pei o avanoa ia, ioe, e avatu ai ni o matou lagona, aua ne i mate i tua so matou lagona. Afai e le maua i totonu o mea faitele a le Pulega ma le Matagaluega, o avanoa ia ua aumaia. Aisea? Faleaoga mea uma. Ia e le gata foi la i le talavou o si a matou faifeau, a o lana feau na aumai i le aso ananafi, manatua i latou na tapena maia le soifua auauna ma le soifua faitaulaga o tagata. Toso lava e le faifeau, toso i tua i le amataga o mea uma. Toso i le gafa na tapena mai e Mataio. O le gafa e a? E le i te i lava oo mai Iesu i le lalolagi. E ui o le Atua liu tino tagata, ae na fanau mai i le manava o le tagata soifua. E le i faia e le Atua se isi auala ese mai i le auala na tatou fananau uma mai ai lava. E le i faapea foi na aumaia Iesu i le manava o Maria, faapea mai le Atua, Maria, na o le 4 lava masina e te to ai, fanau, ia ese mai lava lau to i to uma, fafine uma. E leai se mea faapena na tupu. Na ui uma mai ai lava, e te to Maria, e 9 masina e te to ai, e pei foi o Elisapeta. Lea o le a ave oe ia Elisapeta e coach maia oe. Ave le teenager to the old, old woman. The Bebos atoa, it's all about coaching. E ave e faleaoga mai le teenager, Maria, ia Elisapeta, le olomatua. O i ina na tapena mai ai le to lea. 6 masina, 7, 8, 9 masina na tapena ai. I'm talking about preparation. Ioe, e o lena. E le i tulaga ese le sau o Iesu. E le i faapea mai le Atua Iesu, Maria, lava le 4 masina e tō ai taua, faatoa fanau mai, ia ese mai oe i fafine uma. Leai, na ui. That's one thing we should understand, that God is fair. It's a fair God. E fair ana decision making. E leai se mea la, e ui ona faapea, e ui mai le pepe na valoia i le Kenese, e le i tulaga ese, e le i faapea ese pe pa le lagi pau mai ai Iesu po o fea lava nei. Na go through lava i le process. The same process na ou fanau ai ma e soifua mai ai. That was the same process na ui mai ai Iesu. Fanau mai le toala fanau, fanau mai le manava, e 9 masina na ui ai the same process. Ia, faleaoga tele lena mo i tatou. Ia, e pei o le uiga lena. Ioe. Na toe sii mai ai lea o le matou aulotu. Ioe, e i ai nai tagata e lolotu mai fafo, out of state. Na valaaulia na omai. Ioe. Tele mea fesoasoani mai ai i latou i si a matou tamai aulotu. Ia au tapena, tapena le pese. Tele foi a matou tala. Fai ma ita le taitai pese ia matou. A leaga lota leo, ta te vaai atu lava e le fai mai se tala, ae tau mai ai foliga le ita. A o lea ou te fai atu, a ita le tagata, o le mea elo. Ioe, ia, ta te pese atu lava i lena taimi, pauluo lota leo i lota fefe i mao sa ta pese, pe toe faapea mai foi le na oa le pese, sole se matua e matua tele ae matua paulua lou leo. Ia ona ta taumafai lea, a tau nānā lota paulua. Ia, ae matou atu, leai se avanoa o le matou tapenaga. Anyways, na matou o tapena. O le faamoemoe maualuga, pe faapea mai, a ua matou o atu e tapena lava i le mea e gata ai. A o le faleaoga lea mo oe ma au ma tatou uma. E taua le soifua tapena. Tatou faiga taulaga, o le upu taulaga, tasi lea mea taua e ao ona manino ai. Lea la ua agai i le upu taulaga ma lona, leaga tatou te pepese ai. Manatua foi, lea la ua faailoa atu, o le upu taulaga, e ese, o le taulaga tatou te faasamoaina ai le upu capital, town. O ai le town? O le a le town o Amerika Samoa? O fea le town? Ia pe tatou te faapea foi, se o tamaiti o le town, pe tau mai loa tamaiti mai tua ia matou i Savaii ma tua faapea se o le au Quebec. Ioe. Ae fiafia mai fai mai, oh, teinititi o le town, teine o le town. O lona faasamoaina la lena o le taulaga. Ioe, e tau o taulaga i nuu na. Faapena foi mo mea, te iloa foi le manu foi lea o le fox, o le pea, le faa-Peretania o le fox. O le mea e tumu i ai le manulele lea, ou te le iloa po o le a, ia po o le meaola lea, e faaigoa foi o le taulaga pea. Ioe. Pei e ituaiga mea foi lele, pei e fai ma mea e ula i ai nisi, e tau mai se, lea foi o le a sau le tamaitaiga pe a i ai se manogi foi lele o tatou. O le manu la lena, e i ai le laau, ioe, e i ai le laau tele o le matou fanua i uta i le talaloa, e te le iloa se lanumea mata o le laau, e lanu uli atoa, e tau la o le taulaga. Na e tago lea e te tilotilo i le upu lea o le a ou fai atu ai, ma le upu lea tatou te fai ai le upu taulaga i le Atua. E fesootai le town ma le taulaga pea i le upu lea, lea ua tatou faasamoaina ai le upu sacrifice po o le offering. E fesootai? E le fesootai. A o le taua la lea o le gagana, e lelei ona o tatou malamalama i le vaevaeina po o le kalama, grammar o le gagana. O le upu lea taulaga lea e fesootai ma le town po o le capital, o town o cities, o town o atunuu, e sau le upu lea tatou te tilotilo i ai, o fea ta te fetaui ai? Tilotilo i le upu lena fetaui, e sau i ina le upu fetaui, fetaulai, Taulai, taulai, fetaulaiga, fetaulaiga. A e tilotilo i le gagana faale-Tusi Paia pe a fai le fealuaiga a Paulo foi lea e te faalogo i le aufaigaluega, o le feau na tapena atu i le i magaala i totonu o le aai o fetaulaiga, o fetaulaiga o magaala mai lea nuu e taulai uma i ai. Na e maua ai le upu fetaulaiga. A oo faapefea la ona maua le taulaga? A foi la lea ou te fai atu, a e tilotilo totoa loa i le upu lea, taulaiga, o le mea e taula uma i ai vaa, o le mea e taula uma i ai pea. Na e tilotilo lea i le upu taulaiga, e aveese la le upu i lena e i ai, taulaiga, e sau ai i ina le upu taulaga. O lona uiga, e ese la ma le vaevaeina o le upu taulaga lea tatou te faaaogaina i le sacrifice. O le fetaulaiga o magaala, o mea e taula i ai vaa, o mea e taula i ai, e taulai i ai fetaulaiga a meaola, pea, o manu, so o se mea e fetaui i ai tagata, mea foi lena lea na tau le taulaga i Apia, taulaga o Fagatogo. O le mea e pei e centre i ai tagata feoai. O le fetaulaiga, o le taulaiga, taulai, na aveese loa lea o le upu T-A-L-U-A-I, aveese le I ae alu sao le A-G-A, taulaga. O i ina e sau ai le upu faaaoga taulaga i le upu lea o le taulaga po o le town. Ioe, lea o le tele o upu o le gagana lea ou te talanoa atu ai i le taua o le vaevaeina o le gagana. Ne i faapea la se isi, e tutusa la le taulaga lea e faaaoga o le taulaga i Fagatogo ma le taulaga i Apia ma le taulaga lea, a lea ua ou faamatala atu ia te oe. Ae a ta oo la i fea la e sau ai le sacrifice lea ua ala ai ona tatou fai mai o le taulaga, tatou o loa lea i upu ia e lua, o le tautua ma le upu o le laga. O Samoa, o le upu tautua e laga, e le o se tautua monoti, o le tautua e laga. O lona uiga, o oe ma au ma le tatou tautua e fai, o mea ua o tatou tatanu, e te manatua foi, o Samoa mai anamua, e teu, e tatanu mea e faamemelo i ai. E oo lava i le toga. O fea e teu ai le toga? E tanu mai i moega, e na lilo. Ae fai mai e a le Samoa? A oo ina saili fesoasoani le tagata, e faapea le tala, laga i luga. E laga e a? E laga e ave. O le tagata tautua lelei, o a ni mea ua tanumai e le tagata tautua, o le faamoemoe, a saili fesoasoani pe fia ola atu se tagata ia te oe ma au, o le faamoemoe o mea ia, e laga. E laga i luga. O le faamoemoe lava, lea foi la tatou te faaaogaina i le mea o outou tinā, outou tinā failele pe a oo ina outou fanauina ia le fanau, tou te faalogo lava i outou matua, sega, moe taulaga, ia moe taulaga. O le a le faamoemoe o le upu moe taulaga? O lau tautua e laga i luga lou tagata vaivai ma lou tagata le lava. E aua ne i faamoemoe i le augata ma le vaivai, aua a oo ina tanumai, tanumia le pepe lea i le failele paiē ma le le ioe, o le mea sosoo o le oti o le pepe. A o le faamoemoe o le tagata moe taulaga, ia moe alaala. Ia moe alaala, aisea? E tausi le tagata fou lea. E tausi le tagata fou, o le taulaga lena a le tagata, ioe, faifanau. Ioe, moe taulaga. Na la e sau ai le tatou upu lea, faa-Samoa ia tatou le upu sacrifice po o le offering. O le tagata fai taulaga, na te le lagona le le lava ma le vaivai. O le tagata fai taulaga, e na te laga i luga mea o lo o faamemelo i lona soifua ma le ola, e ave, o le a le faamoemoe, e manuia ai le isi tagata. O basics ia o le olaga, e te malamalama ai loa ma ou manino ai, e te fiafia e te foai, e te fiafia e ave mea, E te lē fiafia e tanu maʻi mea, ioe, e te manuia ai na oe. E te fiafia po o a ni mea po o a ni ie, ioe, e pei tau maua ai le matou aiga i isi taimi. E so me sole, se la uma sole mea lelei, la uma ona e foai mea a le tatou aiga alii la faapea, pei lava oe o le tagata foi lea e tele mea sole fatu e. Se le faapena le faiga o le mea a tatou. Ioe. E afua mai la i upu ia, o le tagata faitaulaga, e te le tuli na e alu e fai lau taulaga i le falesa. Leai ua ou leai atu. O le tagata e ola i le soifua faitaulaga, so o se mea e te faia i le isi tagata, e manuia ai le isi tagata, o le tagata faitaulaga lelei le tagata lena. O le isi tagata, faatoa faamoemoe lava e alu e ave lana taulaga se i tau mai ma valaau mai lona suafa i luga e le aufaitaulaga. Se i faamoemoe lava se i alu atu ma lana taulaga ia matua sili lava le faalogo a le lalolagi i lana faiga taulaga. A o le faiga taulaga sese. A o le uiga la lea o lau tala, tatou le au faafogafoga, e te le tuli ina ia e alu e fai lau taulaga i le falesa. Ioe. O le mea lelei e te faia e manuia ai le isi tagata, mea lena e tau o le faitaulaga lelei. Pe te faia i luma, luga o le auala, pe te faia i tuafale, pe te faia i luga o le sami, pe te fagota fagota e te vaai atu i se tagata e le o maua se i'a la e tele au i'a, e tago ave i ai. E le o se faitaulaga le mea lena. E le o se faitaulaga le mea lena. Yes. Mea na e tau o le faitaulaga. O le a? O le vaai ma le alofa i lou tuaoi. O le vaai ma le alofa i le isi tagata. Ioe, na e faasoa loa lea i ai, ave i ai. Te iloa le mea lea o le, o le mea alofa le mea lea o le tagata fai pisinisi. E le maua e tagata uma. Ou te le maua. Ou te le, e le mafai ona ou faia. Ioe, aisea? Leaga e le o au se tagata fai pisinisi. Na o mea gau lava mea ou te faia pe a faapea ou te fia fai pisinisi. Ae, that's a talent. O le taleni e maua, e le maua e tagata uma. Ae a tala atu nei la ta ita ta fia fai pisinisi, ae le o ia ta ita le taleni lena. Ia na, e na o mea gau lava mea. E na o mea gau lava mea tatou te maua, e oo foi la i luga i e fai ma taitai o so o se Malo. Ioe. E oo loa i luga le tagata e le i masani i le faitaulaga, e te vaai e putiputi mea e maua. Ea, na o lona aiga lava lona mafaufau. Na o si ona aiga e gata, e pau lava le mea, maua se luuga, ou te alu ma au e tausi ai lou aiga. E musu e lautele le vaai ia faitaulaga mo isi tagata. Pau lava lea o le mea e gata ai le vaai. Lea na amata mai ai lau polokalame, le auaunaga i lau faafofogaaga. Ioe. Mo mea o fanau ua tutupu ae ma o latou maua manuia o le ola, ma o latou le iloa o latou matua. A e faafogafoga lelei i le talanoa lea ou te talanoa atu ai, e aafia uma ia i le soifua faitaulaga. E te le faitaulaga, ioe, o tatou tiute, o tatou aiga, o tatou fanau. Ae a oo ina o tatou malamalama atoa i le feau faale-talalelei, e le gata ia te oe ma lau fanau. E le gata ia te oe ma lou toalua ma lau fanau le soifua faitaulaga o le tagata. Ioe. E sili atu manuia e maua e lau fanau pe a e agai e te fesoasoani ma e alofa i le tuaoi e moomia le fesoasoani. Mea na e tau o le tuaoi. E le o le next door neighbor, a o lou agalelei i le tagata ua moomia le fesoasoani. O isi o tatou, E tiga lava na vaai atu o tau faasoasoa si la aiga, tau faasoasoa, a o le matua faulai manuia o le Atua i totonu o lona fale ma lana fanau. Ioe, e faapolopolo lava, e faapolopolo lava, e faapolopolo lava, seia e faaputu ea seia afea. A o tatou feoti la taeao e fai ma ai. Ae te iloa ese lota ola fiafia. Ese ta te lagona i o ta tino, lota, ae ta iloa sa ta fai le fesoasoani i lota aiga, i lata extended family. Na ave sa ta fesoasoani i le aiga lautele. Na o ta agalelei i le tagata na moomia le fesoasoani. Tatou te le matitiva ai i se ie lelei e te ave. E te avatu le ie ae aumai foi e le Atua se avanoa e toe foi mai le ie lena ia te oe. E te le oge i se ave o se pusa saimigi, ioe. E te le... Ae o le tala tonu lea ou te fai atu, afe ma afe tatou Samoa ua ola i le ituaiga olaga lea. O le a? O le ola faapolopolo. O le soifua i le soifuaga faapolopolo. Gata ai ia ia manu o le Atua e musu e faasafua. Ioe. Ae vaai e fesootai manu o le Atua ma le soifua faitaulaga. Upu taulaga, o le mea e tau ma oe, o mea e gafa ma oe, o a mea o e tanumai, fai mai le upu e laga. E laga i luga e a? E tasi lava le mafuaaga e ala ai ona laga i luga mea ua e faapolopolo. E ala ona laga i luga, e le laga e ave e toe teu i le isi mea. E laga ma le faamoemoe e ave. O mea na e taulaga, e ave e manuia ai le isi tagata. Tatou te lima mau, tatou te lima uu loa i manuia o le manu o le Atua, lea lava e fai atu le tala, e tafia taeao. E tafiesea mea na ma tatou. Ioe. E tusa pe faafaulai, afai nei na faafaulai nei e au mo lau fanau, e te talitonu le tala, ou te oti, e te maliu, e le iloa e lau fanau, e lau fanau ona faasoasoa lelei mea ia. E te, e te, e oo mai i lau fanau, ua toe upside down le soifua ma le olaga. Tele aiga ua faapena. Lea e manatu ai nisi faapea, ia o mea sau leveke toe i leveke. Not so much o le ituaiga mea lena, a o le mea o le faapolopolo ma le faafaulai o manu o le Atua, a ua musu e faitaulaga. Ua musu e faitaulaga. A lea ua ou faalautele atu le feau mo oe Samoa. E le o lau faiga taulaga, o lou faapolopolo e te alu e ave i le falesa, pe ave i le faifeau, pe ave se i faalogologo le lalolagi o le aulotu, o taulagi lau faiga taulaga. Mea sili lena e tatau ona tatou tilotilo i ai ma vaai lelei i ai. A o e faafogafoga mai, aua ne i e faamoemoe e tapena lau faiga taulaga na o le falesa ma le faiga me. Faiga taulaga is an everyday event. O le soifua ma le ola faitaulaga o oe ma au, o aso uma. O lou soifua faitaulaga ma sa'u galuega faitaulaga, o aso uma. E le faatali i le faigame. E le faatali i aso o faigataulaga. A le taulaga lele a le Atua. Tapena mai i le Kenese lona 3, lea ua tatou i ai i taimi o tapenaga. Taimi o tapenaga. Tatou i ai i le vaitau lenei, ua ou na tele lava tala a tatou fans a le FAST. Ioe, leai lava se isi o tatou e le i fiafia, e i ai foi taimi e sau ai faaiuga a lea foi faipule a le tatou atunuu. Talofa e, ia ua sau tala ua maliu, maliu. Susuga i le Papalii Tapunuu Niko Lee Hang. Ioe. O a ni taulaga na fai e le tagata, lona lio faaleaiga, o le faigamalo, tatou te le toe taea. Ua uma le taimi, ioe, o lona soifua a o i ai le ola ia te ia. O O le taimi la lenei, ua aveese e le Atua lana taulaga na fai ma ia, o le a le taulaga a le Atua? O le ola. Foi le tino i le eleele ma le palapala, ae toe faafoi le taulaga a le Atua. O le a le taulaga? O le ola. E le se taimi la lenei o tatou Samoa e faaauau ai le mea leaga, o le a? O le finau pea. O le taimi, condolences, deep condolences to the wife, kids and the family. Aveese isi lagona. A o le taimi e ave ai faamaisega. Manatua le vaega lea o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, le afioga i le alii faipule ma le valaau paia a le Atua. Le gata i le afioga i le faipule, a o i latou uma lava ua oo i ai taimi faanoanoaga i taimi e faitau faapea o taimi fiafia. O le tatou pese lea o le a avatu, o le pese e avatu ai faamaisega. Faamaisega mo i tatou uma lava o lo o i ai le faanoanoaga i le taimi nei. Ia, taina atu le pese lea. Tatou te tau fai tofu lagona ai, ia ma tatou e manatua ai foi le faletua o le alii faipule, le tamaitai o Doris. Ou te iloa lelei ia Siugalii i Matautu-uta, e i ai le faleoloa o le latou aiga i Matautu-uta. Ioe, ia, pei o i ina ou te tau iloa mai ai i laua. Ia, o le faletua e suafa ia Doris ma le nofoalo, ia ma i tatou uma lava ua le mafai ona maua suafa. E molimoli atu alofaaga ma faamaisega i le pese lea, aua lau faafofogaaga i le vaega lea o lau tautua mo oe e avatu ai faamaisega. Usi mai lau faafofoga. Siufofoga matagofie o le aufaipese mai le Ekalesia Metotisi i Fagatogo, Amerika Samoa. Ae faalogologo nei i le tone o le tune, o le fati o le pese, pe faanoanoa. A o le feau o le fati, e le o le fati la, a o le feau o le pō paia. O le pese e aumai i le agaga fiafia. O le pese e aumai i le soifua faitaulaga o lo tatou Atua. Se i ou faitau atu lava, e i ai le tagata lea ou te vaai atu i lana komeni. O lea e faapea mai lana komeni, se i ou tilotilo atu i ai o lea ua ou le iloa atu. Ia, talo vaafusuaga. Talo vaafusuaga. O lea e faapea mai tala, ina ua ou fai atua le tala foi lele o Iesu na fanau mai ia Maria. Lea na fai mai talo, e eseese faamolemole, o Iesu o le to a Maria i le Agaga Paia, e le iloa e ia se agasala e tasi, e leai foi se ila po o se pona e tasi. Ia, ioe, e lelei le faafogafoga lelei, lelei le faafogafoga lelei. E oo, toeitiiti lava e oo lava i le tamaitiiti laitiiti na te le i iloa lena mea. O le a? O le to mai le Agaga Paia. E leai se ila, leai se... E oo lava i le tamaiti e le i mau le ie e malamalama lelei. A o le mea lea na ou avatua, o le process na faaaoga e le Atua. E le i ese le to a Maria, ese le to a to ai lou tama, lou tina ma lou tina. E le i ese. Through the process. O le a le process? 9 month na feaveai ai i tatou. E le i fai atu la le tatou polokalame a mea o se to physical na momoe Maria ma Iosefa. Leai, talo, ioe, faafogafoga lelei, ioe, faamatala te isi ia pufofoga, ioe, ia ma taumafai e maua se faleaoga lelei mo i tatou. E le o i e fai ai se faafiapoto o se tagata, ae lelei lo tatou, ia lena. Na foi le mea lea e fai atu ai, e iloa uma e oo lava i tamaiti e le i iloa faitau le A, E, I, O, U, e malamalama lelei lava i le mea lea tatou te talanoa i ai. A o le faamatalaga na avatu o le faaaogaina e le Atua o le process. O le a le process? E 9 masina. O le a le process? Na fanau mai le tagata. E le o taua la pe na momoe Maria ma Iosefa, but the process itself speaks for itself. O le a? O le faaaogaina e le Atua o le manava o le tagata. A foi o le Atua, o le Atua, o le Atua. E mafai na lele mai se aeto ma aumai se ato aumai ai Iesu i le lalolagi. But God didn't do like that. He didn't do it like that. Faaaoga e le Atua le process lea. Lea na e fanau mai ai talo, fanau atu ai ma faafetai sua. Ioe, faaaoga foi le 9 masina i lou tina, 9 masina i lou tina. Mea na e tau o le process lea na talanoa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Ae le o faamatala atu e le tatou auaunaga, ioe, ua iloa uma e tagata e ui ina eseese tapuaiga ma latou foi vaai i lea mea, ia e le maumau le taimi o le tatou polokalame e toe auiliili ai mea na. Ae mo lou silafia talo, Lea ua te faamatala auiliili atu ia te oe, o le process po o le auala na faaaogaina e le Atua. Afai o le Atua, ioe, e mafaia mea uma, e mafai lava ona faaaoga e le Atua se mea. Lele mai le aeto ma uu mai se ato ma tuu mai Iesu i le lalolagi. E le i faaaogaina e le Atua se isi lava mea ofoofogia. Pau lava lea o le mea na faaaoga e le Atua, that's the same process. Ioe. Pau lava na o si ona eseesega alii talo. Ia lena. Ae le o le mea na, o le process lea ou te talanoa atu ai, e leai se isi o toe, o toe pogisa i lena mea. Malamalama uma e oo i oe i tamai tamaiti, malamalama lelei ai. Mo lou silafia, ia, e lelei pea ona avatu nai vaega ia, ia, e lelei ne i te i foi ua faapea pei la o le mea lea ua aumai e talo vaafusuaga, ioe, leai ne i te i ua faapea se isi ua ou ua sese sau aoaoga i luga i i. O lea ou te talanoa atu ia manino pea lau faafofoga, o le process na faaaogaina e le Atua, tutusa lelei ma oe ma au. E le i faia se mea ofoofogia na ui mai ai Iesu. Na ui mai lava Iesu i le manava o Maria. E le i faapea foi na aumai ese lava Iesu ia na o le 3 masina ae fanau mai. Leai, na alu lava i le 9 le process, na carry lava e Maria i le 9 masina. E le i ese mai Maria ma tatou uma. Manaia si upu lea na aumai e tagata lea na ou vaai atu, e tupu mea avea upu a le tatou atunuu. O ai e fai i ai le upu na? E fai ia i latou e fiafia la i le mea lea. E te iloa, e te fiafia loa i le mea o le faitaulaga, e te vaai e pei se mea fiafia ia te oe. E te le faatalitali seia e alu e fai i le falesa lau faigataulaga. O ai le tagata e alu atu ia te oe? Talia ma le fiafia. Ae te vaai foi la i ina, o mea uma ia i le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, o i ina e atagia ai le mea o le olaga lea, mea ia o le Tusi Paia e tatou te faitau i ai. Mea lea fai mai le isi, aua ne i iloa e le lima taumatau mea e faia e le lima agavale. A e foai, aua ne i ilia le pu, ioe, fai lau foai. Ia se i omai lava la tatou omai la e faavasega pe faapefea ona fai. Tatou o, e pei lava e gata le vaai mea ia i totonu o mea nei o malumalu, o falesa. Pe gata i ina le tatou faauigaina o upu ia. Tatou te vaai loa i ai fai mai e lau mai totonu o le falesa fai mai sole la fai mai le Tusi Paia, aua le lauina, aua ne i iloa e le lima taumatau mea o lo o faia, te iloa. O lau fesoasoani ia ia te oe, toe silasila totoa i le fuaitua o le tagata tusitala. Toe silasila totoa po o le a le taimi a o le a le mafuaaga na tusi ai lea vaega o le tala. Ae ou te tilotilo au i le natura o mea o le foafoaga e faamatala mai ia te au le taua, e te iloa, tatou te le tuli ni tatou o le Tusi Paia e faamatala le mea o le ili o le pu ma fai lau foai. E te ola ai i aso uma. Ou te ola ai i aso uma. O a fa oe, a ou sulu atu nei ia te oe. Uso, tuafafine, e i ai sau $500 na se i faaatoa ai le rent a le matou aiga. Se i o lea ua aumai le mea o le a evict matou. Faamolemole, e i ai se 500 se i ua behind le mokesi o le fale. Ia, fai mai loa, ia, talofa e, ia sau. Faafetai o sau nei ai, ia, ave loa i le 500. E le i u mai, le i oo Sieni po o Toma i o i lona fale ma lana aisiga lea na sau ia te oe. Ua soo le pitonuu e te nofo ai, na ona se i vaai ai. A savali mai nei, a sikaili mai nei pei o le a, a leoleo kekele mai nei mea a le lotu ae se i vaai lelei la tuli mai le fale. Lea na sulu nei mai ia i oe. Uma lelei na faamatala le mea na sulufai mai ai lea tagata se i avatu. Ioe, o le a la le mea? Le mea la na tatau o le a? O le ili o le pu ma fai lau foai. O le a le aoga na foai ai? A ua toe talai, ua toe soo uma le nuu ua talai ai le sulufaiga na sau ia te oe. O le a la le tau o le mea lena? Le atunuu e, o lau mataupu silisili, toe silasila totoa i ai. Toe silasila totoa i ai. Ioe. O le ili o le pu ma foai, ma fai lau foai, ia o lena. O lena le atunuu e. Ae e mafi ai tele tatou ituaiga mea lea. O le a? O le fai o se fesoasoani i le isi tagata, ia, ae uma lelei lava. E le i uma atu sole ae a sole, a savali mai nei toe a pau mai le lagi sole. Ae vaai e oo lava i le $100 lea e na sau nei, faatoa alu atu nei lava lana aitalafu gatupe. Ioe. Kalau nei lava. Ae se fai nei lava selau. Ae se i fea lana fanau e le maua ai se $100 i lana fanau. Le natura lea ou te talanoa ai pea. We are living in a sinful nature. Ioe. E te le aoga na fia atua ai tatou ma o faapea mai se le fai mai le Tusi Paia. O le fai mai le Tusi Paia. E sao. O le Tusi Paia lava ia o lona faamoemoe o oe ma au. Ae tatou te faaaogaina loa in vain, o i ina loa, e fai loa ma mea e lapelapea ai le soifua ma le ola o tatou. Ia lena. O le lauina o mea i totonu o le falesa, o le tagata na te, fai, na te lauina mea i totonu, o galuega patino lena a mea vaega tau tiakono, to acknowledge the giver. You just give and go sit down. The acknowledgement e fai e i latou e nonofo i le faitotoa. O lona uiga, o le fefete foi la o le mafaufau ma le ulu o tatou, e fua la i lou tagata ma lou taliaina o lau foai na fai. Ioe. Natura ia o le soifua ma le ola. E oo foi i mea foi e tatou te o i ai. Ia, pe tatou te o nei, pe sau nei se koneseti, pe omai le Malo na omai nei, e lau mai loa pe pau, na ave le 500 ae sese le lau mai pe sau na o le 300. Ka moe, ka moe fai i luma e le avaga, sese le tupe na avatu. E i ai faaeteetega o nei mea. Ioe. Na avatu nei lava le tupe e 500 a o lea e faalau mai na o le 100. Ka moe, fai au ke le i, ke alu atu loa i luga i lana vaai loa lea i ai. Ioe, pei o le titi'e o le igoa, ioe, le ita, aisea? Leaga foi e sese le motive na fai ai le foai. E sese le motive na fai ai le taulaga. Ae o le mea tonu lava lea. A sulu atu se tagata ia te oe, ave ma le agaga maulalo, sau o mea ua maua, pau le mea ua gata ai le malosi. A totogi mai, lelei, ae a leai foi, ia aua le popole. Se le manaia o na ituaiga mea. A o le mea lea e le i oo lelei le tagata i Sieni i lona fale, pe oo Sione i lona fale, auoi tafiola e na ona piki lava o le telefoni, ia, ua e vaai i lau tama lele, ua e vaai i lau teine lele, a leoleo tetele mai nei i tatou fono ma, a lele faatoa foi nei. Lenei lava lausi 200 lea na sau ai aitalafu atu fai mai la evict ma le fale. Tafiola e sole. Tafiola e. Ioe. Ae tou te silafia, tou te malamalama loa i le mea lea ou te pese pea ma ou pese pea, ou pese... E pogisa uma ai le au fai degrees. E oo lava i le au, le au vaega, le au PhDs ma le a, e tele le au PhD e mafi foi i ituaiga mea lea. O le a? O le sasasasa mai luga. E maualuluga mafaufauga. Ioe. Na tatou omai loa faaaogasese le upu faa-Samoa. O le a le upu faa-Samoa? O le fia tagata. E le o i ina e suti ai le upu lea. E le avea i ina i ituaiga aga le upu lea o le fia tagata. A o le a le upu e fetaui mai i ina? E tau o le tagata fia sili. E ola faamaualuga e fia sili. Mo au lava ia, e tasi lava le ou te avea i ai le upu lea o le a? O le fia tagata. O ai? Na o le Atua soifua. Na o le Atua ou te avea i ai le upu lea o le a? O le fia tagata. Leaga e tonu ai i ina ma sao. A e sau nei e fai mai ia te au, Tuilaepa, se aua e te ola fia tagata. Ou fai atu, oi ae a? E fia solofanua le mea e te manao ai? E te manao e fai au ma taifau? Leai, o au o le tagata. O le upu e te aumaia ia te au, aua e te ola faamaualuga. Aua e te ola faafiasili, aua e te ola fiasili. A o le Atua lava ia, o le Atua fia tagata. A lea ua tatou i le vaitau lenei. O le vaitau e a? E taunuu ai le fia tagata o le Atua na folafola i le Kenese e 3. Oe lena le gata e fanau mai i le fanau a le fafine le tama na te tuimomomoina lou gata. Le valoaga lena. Vaai le leva na tapena le taulaga a le Atua. Vaai le leva na tapena. Tapena mai le fia afe o tausaga. A lea faatoa tatou tuvae i le season. O le season e a? E faataunuu ai si Mesia. O le taua o le soifua ola faitaulaga o le tagata. O le taimi lea o le a tatou oo i le vaitau e faatino ai e le Atua lana taulaga. O le a le taulaga? E fia fai ma tagata. Taulaga sili tasi ae afe. O le taulaga na faia, ioe, e fia fai o ia le Atua e le vaaia i mata o tagata o oe ma au, a ua naunau lava e sau e fai ma tagata. Na ui mai lea i le process, lea ou te fai atu ai ia Talo Vaafusuaga. Na ui mai lea i le process, vaai le Atua e ese le tele o le mafaufau. O le Atua o mea uma. Vaai e le i faapea na ui mai le Atua, ui mai i se isi pe ui, even though na ui mai ia Iesu, ae na faaaoga e le Atua le process e ui mai ai. Mea la lea e tau o le Atua fia tagata. O le Atua ua liu tino tagata. Power, this is the only way. And that is the only way that God chose himself to come as a human, as a man, come to mingle with everyone in this world. E te pai ai, e te tago i ai, e faatalofa mai, e tautala mai, e pupula mai, e ita, e fia ai, e fia inu. Ioe. 100% man. Ioe. Ia lena, mea na e tau o le a, o le fia tagata. Ou te faaaogaina ai le upu o le Atua fia tagata. O lau vaai faale-mataupu silisili lena i le Atua. O le Atua e le i manofonofo i lona maualuga ma lona nofoalii. Na ona sasi lava o oe Eva ma Atamu. And then he decided, oh well, I have to go down. I have to go down to be a man. Ua vaai la i le decision making lea. Tatou tilotilo la i le decision making. Decision making e fai i le a? E fai i le fia avea ma tagata. A o tatou, so le fia atua tatou. E opposite le taaloga a tatou. E fia tagata le Atua, ae fia atua tele tatou. Ioe. Tumu tatou i le fia atua. E tiga ona ta faamatalaina atu o le, o, o le, o le natura lea e te soifua ma ou ola ai, o le natura o le tagata agasala. Ae le lelele mai lava le isi i luga e leai, faamatala mai lea, o au o le tagata faaolaina, o le a ma le a ma le a. Ioe. A lea lava e taumafai atu le tatou tautua ma le auaunaga, se malamalama ia. Malamalama ia. Ioe. O le soifuaga ma le ola, o lo o le tatou ola i le sinful nature, not God's nature. God's nature, i fafo atu o le nature po o le natura o le tagata soifua. Na te uumau faapea le natura o oe ma au. God's timing is outside of our time. Our time is holding by God's time. Just like this. Ioe. E le tutusa le taimi o le Atua ma tatou. E le tutusa le natura o le Atua ma le natura o e maa. Ia, o lena le lagona le atunuu. Ua vaai atu ua tea le 7, ia o le le i oo mai lava le tatou Malo muamua. Ia, afai foi ne i te i ua pisi ia le afioga, ia le afaina. Faaauau pea le tatou polokalame seia ta le itula e 8, ia o le taimi lena e taunuu mai ai ia le susuga i le Papalii, ia e faaauau atu le vaega lea o le tatou tautua, ia mo oe ma lau faafofogaaga. Ia ou te le iloa, afai e i ai se isi o faafofoga mai e disagree i lou faaaogaina o le upu lea o le Atua fia tagata, then let me know. Oso i luga i i. Ioe. A faapea e te le fiafia i lou faaaogaina o le upu lena i le Atua soifua, I'm telling you now. Ioe. O lau vaai faamataupu silisili lea, ioe, i le Atua soifua. Na tatou papai mea i le lalolagi nei, papai lava i tala o le Kenese, e fai o le faafiapoto o le tagata. Ioe, na ia aiaina ai le faatonuga a le Atua. Aiaina i fea? I totonu o le faatoaga i Etena. Ia, o le a la le isi tala a tatou faia? Faafetai tele ua feauga lelei ia ma le oo mai o le tatou Malo i lenei aso. A usi mai le faafofoga, ia o lea o le a tuu atu le avanoa. Samoa le atunuu e, ia malo faafogafoga, faafetai foi le onosai i le tatou tautua ma le auaunaga. Faafetai i le Atua, lea foi ua pau mai le tatou uo ma le tatou paaga masani i Aso Lulu ia te outou i Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia, ia ae o le Aso Lua ia i matou. Faafetai tele mo le taimi faaavanoaina, ae avatu pea le avanoa, ia lea ua tatou mafuta foi ma le tatou paaga o le fetalaiga ia Saleaula, fetalaiga ia Vaaoao Salumalo Alofipo, ia ma lana auaunaga e le gata i totonu o le lio faaleaiga lava ia, a o le lio i totonu o le tatou aiga faaupufai, ia ma le tatou atunuu Samoa. Maua foi lenei avanoa, ia e faaauau ai le ma mea lelei mea ia, faaauau. Le faaauau le ma auaunaga aua oe Samoa i Aso Lua po o Aso Lulu o vaiaso taitasi. Ia, lau fetalaiga Saleaula, ia o le avanoa lenei, ia e tuuina atu i lau fetalaiga e te faatalofa mai, ia ma aumaia ia se tofa i ina aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Faafetai tele lava Tuilaepa e tusa ai foi ma lenei avanoa matagofie ua outou silasila mai ai Samoa, ae ao lava ona muamua le viiga o le Atua, lau tausiga laulelei e le gata i so o se Samoa, i so o se tulimanu o lenei foi kelope o lo o aumau ai, ia ae faapea foi ia Samoa i lo tatou atunuu. Ia o lenei foi taimi o le matagofie ia o le malu mai ona ua asia foi ia laufanua o Samoa i matagofie o le timu. Malu ia, ia, lea foi sa vevela mai lava ma asaasa mai le la i le amata mai lava i le taeao, ae amata loa le tatou polokalame. Ia, ae aso ma le aso. Talofa, talofa lava. Ia, faafetai o lena ua oo mai se leo o se fetalaiga foi aua Samoa faafogafoga. Ia, e le a lenei vaiaso, e le i te le i faimalaga i Savaii ma asia foi le tatou motu i Salafai i lenei vaiaso. Ia, o mulimuli aso a taeao e fai le faigamalaga i Savaii, ona i ai foi le malaga o lo o malaga mai nisi foi o tatou mai Savaii i le aso. Lea foi la e maua ai le mafutaga nei i le afiafi pe a maea atu ia le tatou talanoaga. Ia, le aso nei o le aso faapitoa lava a le FAO, Food Agriculture Organization, po o tulaga tau faatoaga a le lalolagi o lo o tuufaatasi i lalo o le faamalu o Malo Aufaatasi, ma pei ona outou silafia na fai mai lava le latou fonotaga i le Aso Gafua, Aso Lua ma o nei, ma e taualuga foi la i le aso, e pei o le mafuaaga lena o le aso, ia fai ai le aiga tele lava i le tatou Iunivesite i le Papagalagala, e i uma lava tatou malo faalogia pe a ma le 40 mai fafo, ia faatasi foi ma le tatou Malo e faafetaia ai foi ia lea foi faalapotopotoga i lalo lava o le faamalu faalapotopotoga o Malo Aufaatasi, UNO, le FAO la lea e faia le latou fonotaga i tulaga lava o le tau faaolaolaina, ia le gata foi lea o le sasaa mai o seleni mai ia faalapotopotoga tetele ina ia faatino ai a tatou galuega aua faatoaga i totonu o Samoa. Ia o se tala fiafia lena e amata ai foi ia le tatou talatalanoaga i lenei foi itula afiafi i le faafofogaaga Samoa, aemaise lau Susuga Tuilaepa. Lau fetalaiga Saleaula, pei la e manaia si vaisua lea e manaia ta te amata ai loa, ona o fonotaga lena ua pei ona e taua. E taua le faalogologo atu a le tatou atunuu, ia po o fea e agai ai, a o le a foi se aoga mo le tatou atunuu. Se i e faalautele si vaisua lea faamolemole i lau fetalaiga. Ia, fonotaga lea na agai ai tatou Minisita, Minisita o Tupe, o le Minisita foi o Fesootaiga, Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o Minisita foi o Leipa, Minisita o le Custom, ia po o le Tiute, ia faapea foi oloa mai fafo, ia aemaise foi le Afioga i le Palemia, o le Minisita o le MNRE, ia lea la ua amata ona agai mai la ia fono tetele ia. Manatua foi a omai, ia omai ma tupe, manuia ai foi ia le gata i faletalimalo, o faleaiga, ia faapea foi ia tulaga o femalagaaiga, ia ae silisili ai, ia e sasaa mai foi miliona e fesoasoani mo le atinae. Tasi la le fono tele lea ua amata mai e le Afioga foi i le Minisita Faatoaga ma Faigafaiva i le mafai ona fono mai i se taimi vave le FAO, FAO i lalo o le UNO, UNO United Nations Organization, Faalapotopotoga o Malo Faatasi. Ae pei faapito aogafa lava le FAO latou ia mea tau tamaoaiga i taumafa. E i ai la ma faatoaga, faigafaiva, ia ma tulaga uma faapena. Le gata la i fonotaga ia e aumai ai ia sui taitasi e le gata i le Pasefika faapea foi Aferika, ia faapea foi ia nuu ia po o Asia. Ia o lea foi ua aumai ma seleni e aumai tonu lava mo fuafuaga tauave a le Malo mo le faaleleia lea o fuga taumafa e ala lea i taumafa faatoaga, o faigafaiva, o lafumanu, o tulaga uma na, vaeane le faafofogaaga Samoa. Faafetai matagofie. Lau fetalaiga Saleaula, e i ai la se taimi o nai a tatou Malo faapitoa nei e asia ai lo tatou motu i Salafai? Ia, sa i ai nisi e le i o uma latou, ae na i ai nisi vaega na agai atu ai. Ae pei o le matele sa asia ia tatou faatoaga tetele lea, pei o le faatoaga lea a le susuga ia Charlie Aliki, na tou te silafia o i ina lea e aumai ai le fuamoa. Ua sapalai e Aliki le fuamoa i inei, faapena foi le fuamoa i Tutuila, Manua, Amerika Samoa. Ia faatasi ai la ma le togafai tele lava, maua ai le fai pula, fai taumafa, ia ma o se faatoaga tele lea faatoaga lea e faia i Tanumapua. Ia sa asia foi na faatoaga tetele, faatoaga a Frankie la i ai i o i Tanumalala, e tasi foi ia tamalii o latou fai. O le faafiafiaga lena ua o le amata foi ona tapena ia le taumafa i le tino lava o le moa ia, e le gata i le fuamoa e faapea foi. Ia, Samoa faafogafoga, ia lava mai lava papale mai lava, ioe, ia ona o le tatou fesootaiga ma Samoa, ia o lea lava e le i iloga ona mai, ia se i se taimi, ia, tai, le o toe, ia, o lea e maua atu. Ona ua lagona mai faamolemole. Lea ua lagona, lea ua lelei, lea ua lagona mai, ia, lea ua lagona. Na ua lagona mai tatou. Ia, lelei, na ua lagona, faafetai, na ua lagona lelei atu. Na ua lelei. Ia, e pei o le tulaga lena e le gata la i le fuamoa, a lea ua i ai le fuafuaga e faalautele atu le aano o le moa. Moa, pusa moa foi e masani na aumai fafo. Lea ua i ai le fuafuaga a le tatou faigamalo o le a tapena lava ia faatoaga o lafumoa i totonu o Samoa e tali ai le manaoga lea i aso faisoo. E pei la o le tasi lena auala lelei mo le faia e faaitiitia ai tatou tupe alu e totogi atu i kamupani ia e aumai le moa i fafo. A o lea o le a taumafai lava e maua le tou moa taumafa i inei. Faatasi ai la, ia ua oo mai le pusa moa i lalo i le $44, a taugata atu lava, $50, lea sa amata mai luga, lea ua amata ona faifaimalie ia ma alu atu i se tau taugofie. Vaa faamolemole, o le moa lena ua i Samoa, e ese le moa fai fuamoa, ese le moa e tausami, e fasi ma tausami. O le... Ia, o le fuafuaga lena o lea e le i amata ia tatou lafumoa foi ia lea na fuafuaina, a o lea ua uma ona sootai, ia ua i ai foi tagata e omai faapitoa e asi ia laufanua e faatino ai ia lea atinae, ia le gata foi lea ina ia lava ia meaai e fafaga ai moa. O lona uiga e manaomia se tatou feed mill e faatino ai ia taumafa ia meaai o moa. O lo o i ai la galuega na e manaomia le galulue faatasi le faigamalo, faatasi foi ma le poto faapitoa lea mai fafo, i lalo o le faamalu ia foi faalapotopotoga tetele, faatasi foi ma nisi o faatoaga ma kamupani tetele lea foi na asia Brisbane, ia omai foi ia latou e fesoasoani mai. Ia le gata foi lea, lea foi ua aumai le lima malosi o le FAO, Food Agriculture Organization, ina ia limalimaina ai le manaoga tupito o Samoa, aua e le gata la ina i ai ia faatoaga tetele ia mo lafumoa, ae moomia foi ia meaai a moa. E pei o le auga lena o nai ia fonotaga le gata i le atinae lava ia i faatoaga, faigafaiva, lafumanu, ia o lea foi ua tuuina atu le avanoa lea mo le faatinoina o tulaga ia i lafumoa. Lau fetalaiga Vaa, oe le isi fai faatoaga iloga i totonu o le atunuu i le taimi nei. O lea o lo o fai oe ma failautusi, ae leaga o lea ua ta amata i tulaga tau fai faatoaga. O le a le tulaga o i ai faatoaga pei o le mamoe, o le povi, ia pe foi la o le moa, o le a le tulaga o i ai faatoaga manu eseese i totonu o Samoa atoa? O i ai se suiga i lenei 2 tausaga talu ona tulai mai le Malo fou? O le galulue faatasi o le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva faatasi ai ma pulega a itumalo, ae le gata i sosaiete a aufaifaatoaga, ua atili ai ona agai i luga le numera o povi, tulou lava manupapalagi, ma ua taumafai lava le Malo ina ia faafaigofie ona maua ia povi feusuai foi ia e Ausetalia, aua e le gata la e fai o le lapopoa, a o le tulaga foi lea o le tausi faigofie le tausiga, vave le tausiga, vave ona lapopoa, ia ma ua mafai ona tuuina atu foi la agai i tagata fai lafumanu lautele, ina ia maua e latou ia ia foi ituaiga manu mo le faafaigofie ona maua le tino lelei, le aano o manu, ia aemaise foi o le vave ona lapopoa ma maua ai foi ia e faaitiitia mai i faamai. Ia o le tulaga lena o lafumanu o lo o agai i luma, faamoemoe foi la e le o toe mamao ae fesoasoani mai ia le tatou Malo e pei ona i ai ia tatou fonotaga tetele ia mo le faaitiitia o moa foi ia mai fafo ae tatou tagi i lima, maua le moa i totonu o Samoa nei, ia faapea ona tufaina atu foi mo tatou atunuu o lalata mai e pei o Amerika Samoa, Tuvalu, Toelau, ia ona maua ai foi lea o se tupe maua a le Malo latou ia, ia le gata i lea o le faateleina o fesoasoani mo le aufaifaatoaga lafumoa, faapea foi lafupovi, lafumamoe, lafupuaa, ia faatasi ai ma tatou faatoaga, ia faapea foi le aufaifaiva. Ia o tulaga na e taumafai lava le Malo e aputiputi ina ia a toe oo mai se isi faamai, a o lo o lava tapena le lotoifale o i tatou e mafai lava ona nanau i ai le finagalo, ia ma faigofie ona maua ia taumafa. Le tulaga o mea toto, lea la ua manino lelei ia tulaga o manu, o le koko, o le talo, o le taamu, lea ua toe foi lava le faaigoaina o taamu, le taamu Samoa, o koko. E fia ituaiga koko na e o lo o i ai i le taimi nei? E tolu lava ituaiga koko lea e taumafai lava le Malo ina ia taofiofi ona e le gata i le fua lelei, a o le koko foi e agagata e faigata tele ona maua i faamai. E i ai lava nai faamai o lo o i ai ae le o matua vave le pipisi, o lo o mafai ona matagiaia, ia ma taumafai lava ina ia faaitiitia faamai ia. O le mea la lena o le tausia lelei o koko ia, e tolu ituaiga koko, Ia pei ona outou silafia le koko lanu meamata, o le matua ola lelei, fua lelei, o le koko lanu mumu, ia, ma le koko lanu samasama, ia, pei lava o koko ia o lo o matua matele i le taimi lenei. E i ai foi igoa faasaienisi o lo o i ai e masani ai matou, ia, ma o le koko lava latou ia o le lelei le fatu koko, le gata e suamalie, toe lapopoa, ia o le tulaga foi lea lelei foi mo le faapau, tulou lava Samoa, faafaigofie foi ona aveese lona pau ae faaaoga le aano, ia pei o le auga atoa lena o le tulaga lea o le koko. E tolu ituaiga koko o lo o faaaoga e tatou i Samoa. Taimi nei o lo o galulue malosi foi ia le Matagaluega e tufafua atu le laau i tagata, a o lo o i ai foi le isi vaega faapitoa e tau o le Samoa Cocoa Industry Association, o lo o i ai foi le latou foi falelaau o le koko i Mulifanua. Koko la lea e tusa ma le mita ma le afa le maualuga, faigofie ona avatu ko, totoe le umi lava ia ae fua mai, ma o lo o galulue foi vaavaalua ma le Malo ia lea foi faalapotopotoga. Faalapotopotoga foi lea o lo o fesoasoani mai ai Niu Sila e faatupe, fesoasoani mai foi Ausetalia i le isi faalapotopotoga ina ia tele le laau toto e le gata i le koko ae faapea foi isi laau taumafa e pei ona masani ai tatou, o le avoka, o le mango, o le apiu, ia sosoo atu lava ma isi laau masani ai tatou. Faafetai tele. O le lona uiga o lo foliga mai o lo o mau le atunuu, tele le mea le taumafa. Afai o lo o tulaga lelei tulaga o faatoaga manu, o le talo, o le fai, o le ufi, o mea uma faapena, e fesoasoani le mau o le atunuu i le taugata o le soifuaga lea ta te faanofo o pepese mai le isi vaega. Po o le mea o lena ua o i lalo le tau o oloa, se i fai se faamatalaga i le vaega lea faamolemole. Ia, e i ai lava oloa ia e le o mafai ona tuu i lalo ona o tau papalagi. Ia ma e foi i ai isi mafuaaga tai pei o vaa e momoli mai ai. A ua tele foi oloa ua agai i lalo aua e sao lelei lava le tau o le pusamoa na oo lava i luga o le 89, na ou faataua i le 69, faatau i le 59. Ia lea na ou faataua le pusamoa i le Aso Gafua i le 4 i le 50. Ia lea foi sa i ai le pusamoa na oo i lalo i le 44. Ia le tulaga lena ua agai mai i lalo le moa aua e pei o le mataiai lea e faigofie ona faatau ma e vave foi. La foi e tele ia, o ananei foi na ou asiasi i le maketi, manaia ia le tele o le talo la i ai. Ta o le matua tele o le talo e $20 ia pe fa ni saka e lava ai. E fua lava i le aiga, a o la e lelei le maketi mo le au faatau lea a tatou. Ia mo le aufaifaatoaga lea a tatou, ia la e ave a latou fua faaeleeleaga i fafo ona o lo o tele i latou fai containers o lo o sue mai se talo. E toalua foi nai tamalii tasi mai Australia ma New Zealand sue mai se fesoasoani i le talo e fia ave i fafo. Ia o lo o galulue faatasi foi mo le vaiaso fou, la avatu ai foi a latou pusa talo i atunuu na o Niu Sila ma Ausetalia. O lona uiga e le gata la na mau Samoa, ia o lea foi e maua le avanoa e lau atu ai i fafo i le tele o le talo lea e maua i le taimi nei. Lea foi ua manaia le fuata e le o toe mamao, pe toe fa nai vaiaso o le matua lea, ia fesoasoani foi mo i latou e fia taumafa ulu, o lo o maua foi le taamu i le maketi, maua le ufi, ia o vaega uma na mo le taumafa, tele le fai, ia ona i ai foi nai tagata e moomia le fai mo latou faioloa foi o le chips, e fesoasoani foi la mo latou i le lau atu lea o lea foi tamaoaiga fua faatoaga faaliliu i chips, ia ma avatu foi lea i fafo e faatau atu ai. O nai vaega na e fiafia ai lava e vaavaai atu o lo o galulue faatasi le aufaifaatoaga ma i latou e fai ia galuega fai pisinisi lelei ia mo le fesoasoani tupe maua mai mo tatou tagata. Momoli atu ai mo le faaoso, le gata i Amerika, Hawaii, faapea foi Amerika Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Malo, faafetai. Vaega mulimuli lava lea o mea tau faatoaga, ta see ese la ia lea vaa. O lea lava ou te tapena, o lea ou te saili la i le mea na ta talanoa ai i le feagai ma le taava Samoa, ia ma le vaega foi lea o le au pharmaceutical. Ou te le iloa pe e te manatu e faalautele i luga i le ta talanoaga atonu e i ai se isi o mafai ona, ia ae afai e le talafeagai ma lau ma lau fetalaiga, ia ta mei ese loa lea ma le ta. Ae o le a le tulaga o i ai le tatou ava? O le tulaga lena o lo o saili lava se maketi, aemaise lava ia maketi e lo o nanau mai foi latou mo fualaau. Ia faapea o i ai nai a outou paaga o lo o saili mai ia se ava, maua le ava lelei mai Samoa, aua ou te faalogo pe na e tele ina avatu i Vanuatu, ia ma nai isi nuu na o Solomona, a o lea foi ua lelei le foi ia, ia tatou togaava, toatele foi latou la ua mago lelei le ava, ia ona lea lava e tulou e tui ma faatau foi lele tai $10 i le pepa i nei, ia o nisi foi o lo o taumafai atu i Niu Sila ma Ausetalia, nisi foi o lo o taumafai atu i tatou atunuu, aua o lea ua matala le avatu i fafo o le ava i so o se atunuu lava ua uma ona saini ia feagaiga faava o Malo ma atunuu ia. E leai la se faigata o toe puipui, a o le ava lea sa talanoa ai, ia pei o lea ua e taua ai ia le fauina o fualaau, e lelei lena e pule avatu lava la le ava mago latou ia, e avatu i taga, ia o fea lava se mea e maua ai le fesoasoani, e mafai ona amata ona avatu se ia se ava e tofo ai, ia po o ai se kamupani tatou te faipaaga, ia galulue faatasi foi ma le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Fiafia e saili ni maketi mo vaega uma ia, po o le a foi le ituaiga laau fua o faatoaga tou te finagalo e matou te taumafai lava e tapena ma avatu e fai se taitaiga, a faapea ua maua lelei, ia ona fai loa lea o aiaiga lelei e fai ai se maketi aloaia ina ia faatau atu ai fua o tatou faatoaga i atunuu mamao. Malo, faafetai. Ia, ou te iloa leaga o lau Matagaluega tonu lea o mea tau faatoaga, lea ua faafetai o lea ua ta amata ai. Me le o toe na ma le laina ia le feoai o faipule o lo o i ai i le taimi nei, ma o lena ua le toalua, a ua toatolu. O le a se silasila i ai a le Malo ma le Vaega Faaupufai i le faatupulaia pea o le vaega lea? O i ai se fesootaiga po o i luga lava o le faipule lava ia ma lona itumalo ua mafua ai, pei la o le sui faipule lea na alu atu nei mai matou i tua i Fagaloa. O le a sau saunoaga i le vaega lea? Ia o lo o matua manino le saunoaga a le faipule o Fagaloa, tusa ai ma le sailimalo o le latou foi itumalo ma la latou silasila mai, e faigata ona toe mei i tua le sa folau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma e ui lava e itiiti lava se taimi na faatino mai ai le tatou faigamalaga, ma o lo o faavaatuia foi i galu fafati, ia o lo o agalelei le Atua e aumai pea le malu, ia ma ua latou matauina, o lea lava ua i ai le atoaga o le taitaiga o le Malo o Samoa, e le gata i totonu lava o atinae faatino i le taulaga o Apia, faapea foi ia tulaga o le atinae i itumalo e 51, ae faapea foi atinae mo le va nonofo ai ma isi atunuu, ma ua latou matauina ua amata ona agiagia i luga ia le tulaga maualuga o le Afioga i le Tamaitai Palemia i le va feagai ai ma Malo, ona o lona ia foi tamaliiaga, ia ma tulaga na te tauaveina ai e ala i ana saunoaga i fonotaga o lo o agai atu ai. Ia ma o se faafiafiaga lena o i tatou, ua le gata i le lotoifale, ia ua i ai le ai o Samoa i le va ma isi atunuu, ona o le mataalia o le Afioga i le Tamaitai Palemia faatasi foi ma lana Kapeneta i fonotaga o lo o faia i lea pitonuu ma lea pitonuu, ia ma o talaave lena, o se fiafiaga lena, la ua vaavaai mai ia sui taitasi, sui faipule o itumalo, e le mafai ona toe vaaia ona e ui lava na vavalo foi nisi e faapea e i ai le taimi e toe foi mai ai ia lea foi itu, ia o vaai atu, o lea lava ua aumai e le Atua le laolao tatou te folau ai, ia omai laia tatou o pogi, tasi ia tasi le sii i Samoa, so se sa lava e sii ma le tapuaia lelei e manuia, ia ma o lea lava ua amata ona manuia le tatou taumafaiga. O tulaga tonu na i lau faafofogaaga Samoa aemaise ia lau susuga Tuilaepa. Faafetai tele, faafetai tele i lau fetalaiga Saleaula. O i ai la ma nisi sui o e tau faalogologo e agai atu pea nisi, po o tau i ai nisi o tau maua se tala salatua, o i ai, e le o i ai le manatu faapea e agai atu e pei e agai i le mea o le tutoatasi. Lea la ua e taua le alualu i luma ma le, a le Tamaitai Palemia. Atonu o le mea lea ua tosina ai itumalo ma vaavaai e le o toe solomuli lava le sa o le Malo ia ma le tulai mai o le Taitai o le atunuu i ona tulai, i ona tulaga faalupelupeina fai ma Taitai o le atunuu. E tau lavea ane i lau faafofogaaga, e i ai nisi sui po ua gata i i le toatolu lea? E i ai nisi, nisi foi sui faipule e toalua ua lagona foi o lo latou siuleo ona o le tulaga lava lea e matauina ia le sii mamalu foi le afioga Tamaitai e manino ma malamalama anavatau sa fauina lea lava la e faatino a uma atu le vaega sosoo atu ma le vaega ma e le o galo lava se anavatau ae ona o le utiuti o le taimi ma le tele o mau faasalavei ua mafua ai na faateletelegese ae lelei le faateletelegese ae mausali ma mautu i loo le soona topelau ia ae magotouga ai lo tatou sa. Ia ma e pei ona ou fai atu, ia e le gata la i totonu o Samoa ae ua i ai ia ai o le Malo o Samoa ona o le sii mamalu o le afioga i le Tamaitai Palemia i le va nonofo ai ma isi foi atunuu. Ioe, ne i te i ua ta fesili atu po o ai faipule na e toalua ae fai ma mea, ioe, ia, taatia, taatia e oo atu i le vaiaso lea, ua maua ia faipule na e toalua, atonu e omai foi e le i uma lenei vaiaso. Ae tasi la lea mea pe sao lau tau fai atu lau au fetalaiga Saleaula. Na ou vaai i le polokalame talu ai, na taua ai e faapea ua lelei le totogiina o aitalafu a le tatou atunuu. Pe ua fai lea ma mea ua avatu ai i mafaufauga o Malo tetele, o se atunuu faatoa tulai mai e le o faia ni aitalafu, ae pei o le latou taumafai e totogi aitalafu. Lea la pei e avatu le totogiina aitalafu, ae pei e faamanuiaina atu ai e Malo tetele i le avatu o tupe faameaalofa i le atunuu. E tau sao ea lea mea pea? E moni ia le matega. O le tulaga tonu lea ona ua saosaoa tele totogiina o tatou aitalafu, e le o se mea sa tupu muamua. Manatua foi la, o le nanau mai o atunuu tetele pei ona e taua, faatasi ma isi faalapotopotoga e pei o i ai le Faletupe o le Lalolagi, e i ai le Faletupe o Asia, Asian Development Bank, o le World Bank, o le EU, faalapotopotoga tetele na o lo o i ai seleni e mafai ona momoli i atunuu o e mafai ona latou pulea lelei lo latou tamaoaiga. Ae le gata foi o le UNO, pei foi la ona i ai le FAO lea e faauma nei le latou fono, ia ma miliona foi le tuuina mai e fesoasoani i tatou faatoaga. Manatua la, lea ua taua tonu lava le auga ua lolofi mai ai ia Malo tetele ia. Ma o le a mafai foi le faamama-avega i tupe faaalu a tatou lea e amata ai le tulaga la lea o le miliona. Miliona, manaia. Uiga atu i se isi nofoaiga po o se isi paeaiga, ua ua oo atu i le 2 miliona le tuuina mai e nisi o faalapotopotoga tetele nei, ona e vaai mai o i tonu lava e fia alu i ai le latou fesoasoani, sui tonu mato le niu ina ia atinae tagata lautele. Aua le atinae na o totonu o le taulaga i Apia, leai. Atinae nuu, afioaga, o lo o i ai ia alii ma faipule, o lo o i ai ekalesia, o lo o i ai augapae, o lo o i ai faletua ma tausi, o lo o i ai ia fanau, aemaise foi ia aoga. Ave la i ai le fesoasoani ina ia mafai ona galueaiina e latou, aua ne i lolofi mai le tele o tagata i le taulaga ma le taugata ai o fanua, ae mafai lava ona fai ni faleoloa tetele, fai ni aoga lelei i totonu o itumalo ia, ona o lea ua tele le tupe. Tele le tupe. Agai mai la fesoasoani na, ave atu i Falealupo, avatu i Salega, ave i le Itu o Tane, aumai i Faasaleleaga, avatu i Falealili, tuu mai i Siumu, avatu i Aana, aumai i Faleata, avatu i Anoamaa, tuuina atu i Aleipata, tuuina atu i Lefaga. O fea lava se vaipanoa o lo o moomia le fesoasoani, ave lea i ai. Ona fau ai laia lea o ni, o ni nuu lelei, lelei ni pulega, maua ai le tupe, fau ai foi i ai ma ni faleoloa tetele, i ai foi ma ni galuega, fau ai ma ni aoga lelei, tui ma ni faiaoga lelei. O lona uiga, o le a le toe oo ia, ia le aoga lea i Leififi i le 1000 tamaiti aoga, ae 70 le potu e tasi. A, Faasalafa le mea. E tau maua mai le, le tulaga lena. Fua, faasafua le tamaoaiga, ina ia mafai lava ona nofo lelei le tamalii ia ma lana fanau i lona nuu. Ia o lona uiga, o le a ou toe foi foi la au i Saleaula ia ou te nofo lelei ai ina ia mafai ona fau lelei ai ia vaega ia, a, e, mo se faataitaiga. Ona aua o le tau o fanua, o tau matua utiuti lava fanua maua e nofo ai le tagata i totonu o Faleata, faafetai foi i le faamatuu mai. Leai, o lea ua ta oo le ta talanoaga i i, ona o le tulaga ia le pulea lelei, le pulega lelei ina ia mafai ona au le tauola, au le fagota. O le mea lelei i lea itumalo, e lelei foi i lea itumalo, e lelei i Apia, e lelei foi i Salelologa, e lelei foi i isi pitonuu. O le tulaga tonu lena. Tai. Tai i tonu lava i le mea lea, le vaega lea o le atinae po o le development o Samoa. Tasi le vaega taua o le lakapi, lea ua silamio le lalolagi. O i ai se faatatauga a le Malo i le taimi nei ina ia tapena malae taalo o itumalo uma i nuu i tua, ina ia aua ai ne i toe omai tamaiti e tuli mai le lakapi i Apia, ae taumafai lava tamaiti e taaalo mai i o latou i Savaii, nuu i tua, pei o lea ua tino mai i le taimi nei. A o le tulaga o malae taalo, pe tasi sina mea sa faaletonu o tulaga o malae taalo, o tau agai i ai le tatou Malo i le taimi nei. Ia faafetai mo le faafesili ua o le tasi lea vaega na lelei tapena, na lelei foi tapena, le tapenaina e le faigamalo ua mavae atu. Lea la ua omai soo lava le fau ma le fau, aua o la sa lelei le tapenaina, tatou te faafetai ai foi i le faigamalo Tuilaepa ma le tulai mai le matagofie, aua manatua foi, o la ua i ai le malae faava-o-Malo i Iva, o le matua lelei o le malae. La i ai le malae i Puapua, masani ona fai ai le fitu, a, ia taamilo ane foi i isi pitonuu la, la foi ua i ai le malae i ina i Palauli, i ai le malae i Salega, ia faapena foi le Itu Asau. Ma o la foi ua fai iuni ina e mafai ai ona fesoasoani ina ia tapue lava ia lakapi ia ia vaega, e pei la o le fitu, pei o le taitoafitu le ave ai. O le isi malae manaia o le malae o Aleipata lea na fai talu ai nei le tatou fitu foi lea na fai mai i ina i le Tepatasi. O le o le au malosi tele lena au, a, Tepatasi, malae i Siumu, malae i Safata, malae i Falealili, ua pei la o itumalo uma na, o la e i ai o latou malae, ma tapue mai ai le lakapi, ia ona piki mai lea o tama taaalo, fau ai le au e tasi i Samoa, ia ona masii ai loa lea o le tatou fitu. E pei lava la o malae na o la ua amata ai. O le talatalanoa la i le Toa Samoa, o la e lava e matua malosi tele le atinae o le lakapi liki i totonu o Samoa nei. Manatua pei sa ave lava le malosi a tatou o taaloga i le lakapi iuni ma le fitu. Fai fitu a tamaitai, fai le 15 tamaitai, faapena ma alii. Ia, a o le liki, e le i matua malosi tele. Atonu la, lea la le Malo lea na oo ai tatou i luga o le final ma tatou faiaina mai ai, ona o le siitaga na fai e le Toa Samoa, o le a toe vaavaai foi la le faigamalo, o lo o i ai le avanoa mo ia foi tamalii o lo o latou galulue ma faataulaga ofo i totonu e pei o le Afioga ia Sua Fouina Pauga lea sa latou faia ia le liki lea, a, o ia na o le Taitaifono. Ia, ma o le tele o ia tamalii e faataulaga ofo te latou meatotino ma fesoasoani malosi ina ia fau le liki. Lea la ua tatou vaai atu, e maumia foi ona tuu atoa atu i ai le malosi o le Malo i se tupe faaagaaga mo le fauina foi o lea foi taaloga. Manaia, ua e taua le liki, o le a se tala lata mai o le tatou au e agai atu i Samoa, o i ai se tupe atofa mo le au e pei ona vevesi mai le isi itu, o le a se tulaga o i ai? Faamolemole. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai le tulaga o le afioga foi i le Tamaitai Palemia, lea foi sa auai atu ai ia i le taaloga mulimuli, i le tatou taaloga i le sailiga sipeni, ia ma o lo o ia te ia foi le faatofalaiga, e le o i ai Tuivalea i le faigamalo, e silasila totoa foi ma lana Kapeneta. Ia, ma sa faafiafiaina le afioga i le Tamaitai Palemia, ia le gata foi lea o le Sui Palemia, e tusa ma le latou maimoa, aemaise foi le maimoaga a Samoa, ua lava lava lea tau. Lagona mai vaa? Atu ai le i ai le tatou lakapi liki. Ia. Malo, malo, faafetai. Ia, manatu e le o toe tele foi se ta taimi vaa i le Se o le, o le tala foi lea tatou e fai taliga o aupa. Ia foi la matou te faalogologo atu i tua i le afioaga o Saanapu ma le faipule i tua. O le a se e mafai ona e faasoa mai i le tulaga o lo o i ai ia lena foi, leaga e le o toe na ma le laina se mea, e le o toe mafai, e le o toe natia se mea i lau fetalaiga Vaa, ia ma le faipule o. O lo o leaga le tau. Talofa Vaa. Ia onosai mai ia Samoa, ia ona o lo o taumafai le tatou, ia lea la ua leiloa atu le tatou sui, ia. Ioe, faamalulu atu, afai ae le toe oo mai ia le tatou Malo feagai ma lenei afiafi, ona e le o tulaga lelei lava le tau mai Samoa, talosia ia toe oo mai le tatou paaga ma le tatou uo, leaga e i ai nai fesili taua ia o le a agai atu i ai, ia a o lea ua motusia le tatou auaunaga. Ioe, sa ou fia fesili i tua i le faipule foi lea e sau mai tua i ina i le Alataua, le afea, le i tua i, ioe, ia ma le aafiaga ai o le tulaga tau tamaitai. Ia, o lea foi sa ou fia fesili i ai i le tulaga o le maliu o le faipule lea faatoa uma atu nei. Ia, a o le agaga o le fesili e fia iloa tonu po o ai, po o le a le taimi o faiga palota laitiiti, a o le a foi se sui, po o i ai foi ni sui tapena o le tatou Aiga Faaupufai, ia ua tapena mo lea faiga palota laitiiti. Ia ua ou vaai atu, ia ne i te i ua alu atu lava le tatou Malo, o le tatou sui foi ma le toe oo mai. Ia, ae pei o nai vaega na Samoa ou te faamalulu atu i lau faafofogaaga pe a ua le atoa ia la matou tua ma le ma auaunaga o lenei aso, ia ona o tulaga o lo o i ai le tala o le tau i Samoa, pei ona o lea na outou tau faafofoga atu, pei o lea e tau manuo mai ia le uso foi ia po o le fetalaiga ia Saleaula, e le o lelei le tau ia i latou i Samoa. E ui o lea, ia tatou talia ia o ni mea ua mafai ona maua mai, tatou te aoaoina ai ma fai ma faleaoga ia i tatou, ia ae mo le le toe oo mai, ia tatou o ai loa faapena. Ia, e le o toe mamao foi le vaiaso fou, ia pe a lava la outou onosai. Aua tou te faitau maia ia sou faaletonu, o se faaletonu foi a le fetalaiga ia Saleaula, ia o le tau, ia o le mea e gata i le Atua tatou te le iloa po o fea o agai i ai aga o le savili, ia pe o agai i matu po o agai i sisifo, pau le mea tatou e fai, mau le toovae ma onosai mai, sauni mai o le a agai mai a tatou tala fou mai Samoa, ia ona tatou lea ma se tatou pese, ia ma faaauau le tatou polokalame. Aua ne i galo le itula e 8, ia o le a oo mai ai le susuga ia Papalii. Tele foi ni fesili e fia tuuina sao i ai e tusa o mea o lo o tulai mai i le taimi nei, ia ma faaauau atu ai le tatou tautua, ia seia paia lava lona faaiuina. Ia o tatou tala fou mai Samoa mo lau faafofogaaga Samoa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma le faaopoopoga o ana atamua i lenei foi aso. E faailoga tagata le Tulafono lea na faapitoa i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e pei ona tali mai ai le Afioga i le Komesina o Matagaluega Auapaau Logoitino Filipo ina ua fesiligia e le Leitio Polenisia faatatau i le faasa ona faigaluega faatasi o ni ulugalii faaipoipo leoleo. Ma ua tagai ai nei le Matagaluega e aveese lena Tulafono. O se faailoga fesili foi i le Komesina lea faaiuga, i le aisea e le mafai ai ona faigaluega faatasi ulugalii leoleo faaipoipo, ae mafai e fanau. O lo o fesiligia ai foi le amiotonu o lena faatatau. I le matau a le Komesina, sa tele lava mataupu na tupuga mai ai i le Tulafono lena i le taimi o le Palemia talu ai, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le 2017 a o avea ai le Palemia o lena taimi ma Minisita o Matagaluega o Leoleo, na avane ai le faatonuga e faatatau i le faamavae ai o le isi tagata o se ulugalii faaipoipo o leoleo, ma faamavae foi le matua o leoleo sona atalii po o sona afafine. Talu sa i ai popolega i faafitauli i le faatinoga o galuega ona o le felata'i o sootaga i le va o leoleo. I lena taimi e pei ona saunoa Auapaau, e tusa o le 24 ulugalii leoleo faaipoipo sa faigaluega faatasi lava i le Matagaluega. I le faatalanoaga lea a le Komesina ma le Leitio Polenisia na ia taua ai le tele o faafitauli tulai mai ona o lena Tulafono i totonu o le Matagaluega. Ua avea o se mafuaaga ua le faaipoipoina ai lava isi ulugalii leoleo talu le popole i tuli ma le galuega. Ma e sa tele leoleo agavaa ma lelei na le toe faigaluega mai ai lava. O le isi faafitauli na oo i ai, o le le lava o leoleo, ma e sa na o le Matagaluega lava o Leoleo na faamalosia ai lea Tulafono, ua tatau ona aveese nei lea faiga faailoga tagata e pei ona ia saunoa. Ua faamaonia le na o tamā o lo o sauaina tinā ma fanau mai le Faamasinoga i Mulinuu o molimauina mai ai le isi foi ituaiga o sauaga sa faatino e se mafine. E le o faatagaina e le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga Justice Clark ona faailoa igoa ma vaega e iloagofie ai le mafine e 23 tausaga le matua na ia faia se faapaaga ma se teine itiiti 11 tausaga le matua mo le umi e 6 masina. O le taimi na iloa ai lea soligatulafono ua 12 tausaga o le teine itiiti ina ua maua e matua o le teine lea ni feau tusitusia i luga o le telefoni ma faamasino ai e ona matua. Ua faamaonia e le Faamasinoga moliaga faasolitulafono e 7 o le mafine e sootaga i feusuaiga ma le teine 12 tausaga, ma ua faasala ai nei le 4 tausaga ma le 6 masina le falepuipui i Tanumalala. O le mataupu lea na ioe i ai le mafine ua molia ma amata i le masina o Novema o le 2021 ma e faaono ona tupu mulimuli ane. Na iloa loa e matua mai feau i luga o le telefoni ma fesiligia le la tama ma ia ta'u ai e moni o lo o fai le la faapaaga ma le isi mafine. I faamaumauga na ta'u foi e le mafine le la faapaaga o lo o faia ma e o le sootaga lea na amata atu lava e le teine itiiti lea 12 tausaga i ai nei. Peitai, o faamaumauga atu le Ofisa o le Loia Sili o atagia ai, ua le mautonu le teine ua aafia i le faaletonu na tupu. Mai le faamasino, talu na amata mai faatoa 11 tausaga o le teine, e le i ono fai paaga, ae ua faaaoga e le mafine lea ma ua sauaina i aga faafeusuaiga mo ni masina. O se tulaga sa leai se mautonu o le teine itiiti o se sauaga o feusuaiga lea na faia, ma ua solia foi e le mafine lea faamoemoega na ave i ai e matua e lalata atu ai i lo latou aiga ma faataga i lo latou siosiomaga. O fanau o se oloa taua a so o se matua ma aiga e pei ona saunoa le Faamasino. Ae o le faia o ia soligatulafono mo se taimi ua faitau masina o tupu, ua le tusa ai ma le alolofa o le aiga na avane i lea mafine. Ma ua faamaonia ai ona moliaga uma e 7 faasaga ia te ia, faasala i le 4 tausaga ma le 6 masina i le falepuipui. Ua faasalalau ai nei e le Ofisa o le Komisi o Tagata Faigaluega se Ofisa Sili mo le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. O le avanoa faigaluega lea o lo o galue ai le Susuga Tilafono David Hunter. O le tagata na te tauavea lea galuega e gafa ma tulaga tau i le pulea lelei o le siosiomaga o le Matagaluega e aofia ai lona lagolago i tomai ma tulafono po o aiaiga e fesoasoani lea i vaega tumaoti i itu tau faatoaga ma faigafaiva, ae o lafumanu e sootaga i le soifua manuia o tagata o le tatou atunuu, e aofia ai ma le faamalosiau i atinae i le atunuu, ae o le faaaoga o laufanua i o latou tulaga faanatura ma ia tumau ai pea le maua o faamanuiaga o taumafa, aemaise le tali atu i suiga o le tau ma ona aafiaga i le siosiomaga o faatoaga. E toa-20 faiaoga mai le Aoga Maualuga a Tafuna i Amelika Samoa lea o lo o i le atunuu. E sailiili matagi mai foi i nisi auala fou e lagolago ai le polokalame fou o le faitau tusi ua taua o le Warrior Lit to Succeed Program. O lo o feiloai ai ma le vaega o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, ae o le Iunivesite Aoao a Samoa le Papaigalagala. O le tasi lea sao o le polokalame o le atoa o Samoa i itu tau i aoaoga e fetufaai ai tomai. E na o le $200 le faasalaga tupe o le alii leoleo lea na auai i soligatulafono sa faatino i le afioaga o Sagone i Savaii i le masina o Iulai o le tausaga nei. O le susuga ia Faalogo Fetulele, e taailua i totonu o le vaega o taavale afi ma le faaili a leoleo. Sa tuuaia lona lafo o ni upu mamafa o le tauai maa ma le umia o se auupega matautia ma toe soli le fanua e aunoa ma se faatanaga. I faamaumauga ma le faamasinoga i le itu a leoleo, o le feeseeseaiga lea i Sagone na auai faatasi le alii leoleo ua molia ma nisi o lona aiga ma tauai ni maa i le maota o le matai o le nuu, le afioga Leilua Taleni e 62 tausaga o le soifua. Peitai le faaiuga a le faamasinoga i moliaga o le tauai maa ua faamaonia ma lona sala tupe $100. Upu taufaifai ua faamaonia ma lona sala tupe $100. Umia o auupega matautia ua faamaonia ae leai se faasalaga. Soli fanua e aunoa ma se faatanaga ua faamaonia le moliaga ae leai se faasalaga. E 2 aso na faagasolo ai suesuega o lenei mataupu i le aso 11 ma le 12 o Novema, ma aumai ai le faaiuga i le 5 aso talu ai, e totogi le $200 o le sala tupe a le leoleo i le taimi faatulagaina a leai e 2 vaiaso falepuipui. E 8 molimau o le itu o le itu tetee ma ana loia, le afioga Kata Seiuli Pepe ma le afioga Alex Sua. O le afioga ia Tuiloma Tu Muliava sa tulai mo le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana tamua i lenei itula, manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso. O le auaunaga a le tamaitai o le sui o le tatou alaleo o lo o galue mai Samoa, ia o le afioga ia Leilua, po o le fetalaiga ia Leilua Amesene Tanielu. O lo o faapea lava ona ia le gata o lana galuega i totonu o le TV 3, ia ae o lo o faapea foi ona apaapa mai le tautua, ia aua lava a tatou alaleo faasalalau i fafo nei. Momoli atu le agaga faafetai Leilua, ia e le gata o le aoaoina tuufaatasia, ia o lea lava ua molimoli mai ma tuuina atu i outou maota ma laoa i lau lava gagana, ina ia mafai ona faigofie ona tatou talitonuina ma malamalama i tulaga o lo o i ai. Ia lea ua outou faafofoga, ioe, sasao faaafi ia mo tulaga o, ioe, sauaga i totonu o aiga, ia e le o foi lena, but the same sex, lea ua tatou faalogologo i ai. Mo lenei lava atunuu, e le fou, e le fou mea ia i le faalogologo. E pei lava ona fai atu, o atunuu tetele e o atu ai manuia o Malo laiti. O atunuu tetele foi, e o atu ai foi ia tulaga faaletonu. Ae le tatau la, o mea uma e tatau ona filter, tatau ona vaimama mea nei, ioe, ia mo le tatou, aua o si o tatou lava atunuu ma atunuu tutuaoi o le Pasefika e laiti. Faigofie lava ona i ai le control o mea uma ia. O atunuu tetele nei, ia, e ofoofogia foi, aemaise foi lenei atunuu tele, e tele ona setete, tetele ona setete, ae faigofie lava ona control mea uma. Ioe, e au lava ina, ona e leai se isi e i luga ae o le Tulafono. E leai se isi e i luga ae o le Tulafono. Peitai si a tatou amio i Samoa, laitiiti lava, ae pei e foliga mai e i ai tagata i luga atu o le Tulafono. Mea na e tatau ona toe vaavaai totoa i ai i tulaga faapenei. E pese atu pea ma pese atu pea, ioe, ia le tatou auaunaga i le taua o le faia o sau life insurance. E le toe faamoemoe, o le life ma le olaga lea ua e soifua ma ou ola i le taimi lenei, e tatau ona tapena le tagata mo lona toe taimi. Ioe, aua tatou te ola ae faamoemoe e omai a tatou fanau, pe omai a tatou aulotu, pe omai a tatou aiga potopoto, e faamoemoe tatou e oti ae omai latou e sue mea e fai ai le lauava ma sue mea e faatino ai. Ia, mataulia foi e ese lava tatou. Ae oo foi lava i papalagi, e te talitonu afai o lea e te faafogafoga mai i local i inei i Amerika, ua e vaai i le mea o le alu atu o lau taavale tu i le moli ae taufetuli mai tamaiti. Ioe, taufetuli mai tamaiti ma mea o cardboards foi na tusi, please help, funeral, funeral, please help. Ioe, tupu i nei. Ua saili, ia pe pepe loa po o le atu, a lea ua tatou vaai i ai, e oo lava i le tanuina o le maliu ma tuu ifo i le eleele, Ua leai se mea e mafai ai. A o le aoga la lea o le polokalame lea, le life insurance. E te le faamoemoe tele ai, ua oo i le vaitau e tapena ai lava e le tagata ia si ona pusaoti ma si ona ia, mea e moe lelei ai, ae aua le faamoemoe i fanau. Ioe, la e foi i ai fanau a fanau, i ai foi aiga potopoto tofu tagata ma faalavelave, a o sia lava mea, o le mea patino ia te oe. Fai lau life insurance, o le First Financial Security, taua o le FFS Life Insurance. O lana main product o le IUL, Index Universal Life. I ai totonu o le IUL lea, i ai totonu le living benefits, ia po o le vaega lea ua taua e aoga e mafai ona o tatou faaaogaina le tinoitupe po o le a le policy o i ai le maualuga e mafai ona e faaaogaina e aunoa ma se a o e soifua pea ma ou ola pea. O le eseesega la ia o life insurance ia ma ituaiga life insurance ia na tatou amata mai ai. Mea na tatou amata mai ai seiloga lava e te oti, ia seiloga lava e te maliu, ia ma pe atu lau pasi, ia faatoa ia investigate, e fai foi le investigation, e umi lava faatoa maua. A o tama la ia, e le umi lava, ae lelei ona e valaau ia i latou o lo o feagai, ia lena living benefits e mafai ona faaaogaina a o lo o soifua ma ou ola pea. Cash value e mafai ona faaaogaina ia mo faalavelave faafuasei. Ioe, te le iloa po o le a le faafuasei e au i ai le faaaogaina o le cash value lea, ae o lea e lua o nai vaega taua ia o le vaega lea mo lou soifua ia ma lou ola ma tatou uma. E mafai foi la ona insure i latou foi e i ai ma'i tumau, ia po ua stage 4 i le kanesa, ia po o le a lava le ituaiga stage o i ai isi faamai o le suka, o le masima, o le o a uma isi ituaiga ma'i, ia e mafai ona faaaogaina uma ia le insurance lea e mo oe ma i tatou uma. O lona uiga, tatou te aiā tutusa pe pasia lau test pe le pasia, e te mafai ona faatinoina le sainia o oe ma faaaogaina le vaega o le life insurance lea i lalo o le vaega ua taua o le final expenses, po o le final expense. Vaega la lena e po o taimi, tatou toe taimi, a maua po o le a le ituaiga ogaoga o lo o i ai le faamai, e pasia oe i lalo o le vaega lea, final expenses. Valaau nei ma fesootai ane i le tamaitai pule, le tamaitai o Sherry Fatilua, ona o lo o malaga ia le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. Ae valaau ane Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Toe faafofoga mai, valaau ane Sherry Fatilua i le 503 328 4649. E te ata i lau tala le fai atu, ae te faamaoni. A o faafogafoga mai si au fanau le totogia le ma life insurance taimi nei. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Tai ia mo le foi vaega, ioe, e lua, tolu ma life insurance i mo le taimi nei, ia ona o le faamoemoe maualuga lava lena, ina aua ne i toa i se isi o le fanau, ia pe tamoiini atu ta ita mo talatu, po o fea le mea e alu i ai, po o le agavale po o le taumatau, ia ae tigaina ai fanau ma aiga. Ae lelei lava le tapena lelei e le tagata o siana amio, na alu ai laia lea, ae aua ne i alu ae fifi, ua lelei nei aso ua te le toe vaai ni aitalafu i totonu o fale Saina ma fale faapena, oka ni aitalafu, ae fai ai i luga o mea nei o maliu. Ioe. Na o lea o i latou ua o, ia ae safa ai i latou o lo o feola. Pei o le afuaga tonu lena ou te lagolagoina ai, valaau ane ia le tamaitai o Sherry Fatilua, 503 328 4649. Toe faafofoga mai, 503 328 4649. Ia mo i latou foi e masani lelei i le alii o Mataafa Ratami Fatilua, valaau ane i le telefoni 971 303 4732. Once again, 971 303 4732. Call Mataafa Ratami Fatilua. Whatever time, whatever chance you have, please call him. Ma lona faletua ia Sherry Fatilua. Ia, Mo i tatou lea e, ioe, o le faleofu, o le faleofu po o le fale suisui. Ia, te iloa foi maliu i aso nei ua fai toniga a aiga. A, ua le gata, ta faapea foi ita e gata i mea o aoga e fai toniga, a o maliu i aso nei, ta alu atu faapea ta ita po o se aoga mai fea lea e faia le maliu. A faatoa ta iloa ae, o maliu o aiga ua faapena ona fai toniga. Valaau ane J and H Retail Sewing, ia, o le tamaitai pule Tiolin Lafulemu, maua ula, maua aloa, maua puletasi, maua ie faitaga, maua so o se oloa Samoa, maua le ava Samoa, maua le koko Samoa. Ioe, na le la avatu e isi matou pusa ia e faatau ai, ia pe a e augata e te valaau mai nei, valaau ane i le telefoni 310 359 3854. 310 359 3854. A fia sui sou ofu paepae o le loto tamaiti, Kerisimasi, tausaga fou, ia sou aloa, sou puletasi, valaau ane le tamaitai Tiolin Lafulemu Asia. O le tamaitai pule lena o lo o faatautaia lea auaunaga. Ae man, e te oo loa la i totonu o le fale lea, valaau i ai le telefoni lea, vae le tuatusi na e malaga loa le i totonu o le Aio Carson. E te oo, e te maua loa i ina, e maua le faleaiga o Poasa. Mea ai, mea lelei le mea taumafa. Soo ae ai ma isi auaunaga Samoa, ia soo ane ai ma isi, ia o le vaega lena ia mo lau faafofogaaga Samoa. Toe faaauau atu a tatou faasaga faapisinisi, ia o lea ua oo mai ia le tatou paaga e faaauauina ia le vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, ou te manatu Samoa o lea ua tatou oo mai i le tatou paaga mulimuli ma le tatou Malo foi faatautaia ia vaega o le tatou faatalanoaga aua sou nofo silafia, sou nofo mautinoa. Pei o le uiga lava lea Samoa, a o faafogafoga mai foi ia le susuga ia Papalii, o le mafuaaga tatau ma le mafuaaga tonu lea o nei auaunaga. O le a? E le o se fia iloa atu o se isi i luga nei, a ia manino lau faafofoga, ia e o le ki atoa lea o le soifua i le ola nei, o lou soifua malamalama. Faafetai tele i lau susuga i le Papalii, ia ua maua foi le avanoa ta te toe feiloai ai i le auaunaga i aso taitasi o le vaiaso. O lea foi ua taitai mai lou soifua a o sou ola ma i tatou uma, viiga na e foi i le Atua. Ae mo le taimi nei, ia avatu ia, faaeva maia le tofa ma faafofoga le tatou atunuu, ia e te faatalofa mai foi ta te seelua ai i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia ma le lagi mama i lau susuga Tuilaepa, ia po o le usoalii foi a le Malietoa. Ia, e faafeiloai atu foi i le tatou auaunaga, siufofoga o le taeao fou, i le tatou auaunaga masani o lo o faatino pea i lea aso ma lea aso, ia aua foi ia le faafofogaaga a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e fia fono faapipii foi i lau faatalofa e pei ona mavae ma le faafeiloai, ia aua foi ia le taputapuai mai a tatou atunuu, e amata mai lava i le aufaigaluega totofi, ia faapea tupu ma tamalii, mauga tetele seia paia nai a tatou fanau. Ia malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Malo, malo le soifua manuia, malo le folau manuia lau susuga Papalii. Ia, manatu o lo o laugatasia tatou i le pule faasoa o lo tatou matai. O a mai le tau ia te outou i ina? Ia, vaaia foi ia maligi o timuga. Ia, e maligi timuga ia agi savili ia toe oso mai le la. Ia, o suisuiga lava na o le tau o lo o i ai matou i nei i Aukilani i Niu Sila. Ou te lagona foi e faapea nisi o vaega o le lalolagi i nei taimi. Ia, aua o vaitau nei e pei ona silafia lau susuga Tuilaepa e tau e tatou o vaitau o taimi o afa. Ia, ia. Ia, lea ua tatou agai atu ai. Ia, talosia ia ia alofagia e le Atua si o tatou atunuu. Aua ne i afea i ni afa o lo o tau foufou mai. Ia, ina ia maua pea le saogalemu o le paia ma le malu o si o tatou atunuu. Malo, faafetai. Ia, ou te manatu ua uma atu foi le galu fuliafa na vevesi ai le tatou atunuu i lakapi ma mea faapena. Ia, o lea ua tapuaia le malaga a le tatou seven aside le Manu Samoa, ia tatou tapuai. Pei mo le vaiaso nei ea pe a? Ia, ua i ai le taamilosaga na e fai i Dubai, Dubai, ia. I le faaiuga o le vaiaso nei. Ia, na la e, ua le taimi nei o le maua atu o lea ua i Dubai le tatou au. Ma o le tasi o suiga lea ua vaavaai atu nei i le taamilosaga nei, o le umi o le taimi e i ai ia le tatou au i se atunuu e faatino ai le taamilosaga, ae le i amataina le taamilosaga. Aua o lea ua matau atu pe maua lava le vaiaso atoa talu ona taunuu tama i Dubai, a lea ua a lea faatoa faatino le taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso nei. O le taua foi lea a lau Susuga Tuilaepa, o le lava o le malologa. Aua o lea ua tatou iloa nei a malaga mai le isi atunuu i le isi atunuu, e fai o le fesuiaiga o taimi. Ia, o le fesuiaiga o aso ma itula, ia e foi lea a e taunuu i le isi atunuu e 2 i le 3 aso e tau recover foi lea ia maua lou malosi ma ia e adapt i le taimi a lena atunuu. Ia pei o le taua la lena. Ia o le mea la sa matauina i nisi o taamilosaga ua mavae atu, ia e fai ane lava le taamilosaga e tatou te iloa atu lava le vaivai o tama. Ona o le tulaga lena o le le lava o le malologa. E taua tele la le vaavaai atu i le faagasologa lea ua i ai nei, e faafetai ai foi i le faiaoga ma le pulega, ia ma le faapea foi le tatou Iuni Lakapi, o lea ua maua le avanoa e malaga ai tama i le isi vaiaso, ae faatoa faatino le taamilosaga i le isi vaiaso, ia lava le taimi e malolo, aua o le lava o le malologa, o le lava foi lena o le malosi e faatino ai le taaloga. Lau Susuga Palisi, e pei uma lava na ou vaai atu sa e malaga i le vaiaso ua tea nei. O lea foi ou te matamata atu i lou, i ou tua atu. O fea ea le te talanoa mai ai lau susuga? Ia, na uma loa le ta polokalame, aua o le Aso Lulu na matou i nei i Aukilani. Ia, o le Aso Lua lea i ina ia tatou i Amerika. Ia, na ou malaga loa lea i Samoa i le Aso Tofi. O le vaiaso na tea nei, ia, na malaga foi lava i nisi o fuafuaga. Lea la ua ou toe foi mai, o lea e fai atu le ta polokalame i nei i Aukilani i Niu Sila. Sa toe foi mai i le aso ananafi. Ia, o nisi foi lava o tuatuanoa faaleaiga e pei ona malaga atu ai. Ia, manatua la lau Susuga Tuilaepa, o lea faatoa ta toe oo lea i Samoa talu mai le Koviti i le 2019, ia lea faatoa maua le avanoa e oo atu ai i Samoa. O le tulaga foi lea i le vaavaai, tele ia o le suiga. Tele, O le tele ia o le suiga lau Susuga Tuilaepa, aemaise ai la le i le taimi sa matou malaga ai, ia e faatumulia foi le leai se avanoa o le vaalele lau Susuga Tuilaepa. I le toatele o nai o tatou tagata, e le gata o nai o tatou tagata o lo o aumau i nei, ia o lea ua malaga atu i Samoa, ia a o tatou tagata foi sa malaga mai lea ua toe foi. Ia, o le taunuu atu foi i le malae vaalele i le matauina foi, aua e taunuu le matou vaa i le 12:30 ae taunuu atu le vaa mai mai Brisbane Australia i le 3, i le 2:30, na sa faatoa taunuu. Ia, e sa vaaia foi la le tumutumu o le malae vaalele, e le gata ia i latou o le au faatali pasese, ia o i latou foi o lo o faaee mai nisi e toe foi mai, e le gata e foi mai i Niu Sila nei, a o nisi e malaga i Ausetalia, aemaise lava la i latou o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi. Ia sa matauina ai le tumutumu foi o le tatou malae vaalele. Ma o le tasi o mea sa ou matauina, o le tulaga foi lea ua amata ona alu i le atoa le faaaogaina o kamupani foi ia o mea o rentals, o hotels ma tulaga faapena. Ia o le foliga lelei lea o lea ua amata ona toe tau foi si o tatou atunuu i le amata ona faagaoioi le tamaoaiga mai le pagatia sa i ai tulaga i le faamai. Ma e pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, o le ua tele lava suiga o si o tatou atunuu i atinae faatino. Aua o le matou malaga taunuu, ua tau, e matou malaga atu loa i Apia, ia o na lava e fai lava ia galuega aua le faalauaiteleina ma le faaleleiga o le auala foi lea mai Apia e agai mai i Mulifanua, agai mai le malae vaalele i Faleolo. Ma e pasi loa ia Satapuala amata atu loa i ina na faatino atu ia galuega faalelei o auala e tau lava i Vaitele, i galuega faalelei foi e faalautele ai le auala. O se tulaga foi lea e matagofie ona o le vaaia pea o lo o ua amata ona toe faagaoioi atinae a le atunuu e pei ona sa sau ai. Ma e pei ona fai atu lau Susuga Tuilaepa, e matagofie foi le toe foi atu i Samoa i nai tausaga talu na toesea mai le atunuu, ma ua tele suiga lelei. Ma e le gata i lea, ou te faafetaia foi ona e ese lota fiafia ae tavili atu i se faletalimalo pe saili atu ai se avanoa e faapea mai ua tumu. Ia vili atu i se fale rent ai taavale ae faapea mai ua leai se avanoa. E ese loto fiafia. O lota fiafia foi lea i le tulaga o la ua amata ona toe alu le atoa tatou faaaogaina o tatou o vaega ia e maua ai le tamaoaiga o le atunuu. Ma o le tulaga fiafia lena i le faigamalaga atu foi i Samoa. Ia, na ou malaga lea i Savaii, lau Susuga Tuilaepa. Malaga lea i Savaii, aua o le faamoemoe, o le faamoemoe o le matou aiga i Sapapalii. Ia, o la e manuia si o tatou nuu lau Susuga Tuilaepa. E ese le matagofie o Savaii, amata atu lava i Salelologa i le faasolo atu i teuga-ai ia sa fai i le taimi foi e pei ona silasila atu ai le atunuu, e ese le aulelei, aulelei o le motu i Salafai i le tele foi o tulaga e pei ona faaleleia ai le tele o afioaga. O le isi la mea na ou naunau ou te fia alu ou te matamata ai, o maota foi ia o fono faavae a nuu ma itumalo. Lea na faaaoga i ai le vaega muamua o le tai miliona, le 200,000 lea e fausia ai ofisa, ese le matagofie. O le ofisa lea o le tatou itumalo lea e tu nei i le tatou nuu i Sapapalii, o le manaia ia o le ofisa lau Susuga Tuilaepa. Matagofie, matagofie lona fausiaina, matagofie foi lona tulaga. Ia o agai atu foi, matamata atu foi i isi fono faavae. O le fono faavae la e ese le matilatila ma matuai matautia le matagofie lau Susuga Tuilaepa. O le fono faavae a le itumalo o le Susuga i le Laauli a le Malietoa. O a lau Susuga Tuilaepa. Aua e moi lava e matamata atu i luga o upega tafailagi. E pei o le manaia o le mea o le tuvae ai ma matamata ai le aulelei ma le matagofie. Ia o le tulaga foi lea ta te vaai atu foi i tagata o le afioaga, e ese le fai mea fiafia. Pei ua lea ua ta toe alu o le isi lea taulaga, le isi city lea ua tu i le vaega lea ma O latou meatotino. Ia, a pei o le na maua foi la le avanoa lau Susuga Tuilaepa e talatalanoa ai i nisi o le itumalo, aemaise ai o nisi o nuu o lo o i ai fono faavae, po o le a se, na ou fesili i ai, po o le a se taua mo latou. Ae e sau a le tali lau Susuga Tuilaepa, o le agaga o le faafetai i le Malo ona ua faia tulaga ia, ua faatuina ni ofisa faapea i totonu o itumalo e faafaigofie ai le faatinoga o galuega, aemaise lava fesootaiga. Aua o le molimau a le isi loomatua i taimi talu ai, e tau sue le latou faipule, e tau sue le mea e maua ai, e tau sue ni fesootaiga i mea e maua ai le latou faipule, ni manaoga foi ia e moomia e tagata o le itumalo, ia e moomia i le taimi lava e moomia ai. A o le molimau la a si loomatua lea lau Susuga Tuilaepa, tulaga foi lea o lea ua agai i le ofisa lea. Maua ina. E le gata aua e manatua foi lau Susuga Tuilaepa o le tele o sui faipule e agai mai i Apia o lo o i mea o lo o i ai latou ofisa e galulue ai i le vaiaso atoa. Ae feagai ma galuega aemaise o fonotaga e feagai ma latou. Tele lava la na le maua i itumalo, faatoa agai i itumalo i le faaiuga o le vaiaso. A o le vaiaso la lea e moomia ai e tagata le fesoasoani, e pei o lea ua agai i ofisa ia. E sue Ia na fesootai mai lea o le ofisa lea, e fesootai sao lava ma ua sao lava le faipule. Faipule. Manaia tele. Faailoa ai laia o manaoga o nai tagata ia o fia vave moomia le fesoasoani. E le gata la o fesootaiga e pei ona masani ai i telefoni, a o fesootaiga foi ia mea tau initaneti. O le saoasaoa la ua i ai le initaneti i Savaii, Tuilaepa, o le matua saoasaoa lava. Ia o le mea foi lea a moomia e le faipule, o la e i Apia le faipule a o se fonotaga foi lea ma ni tagata i Savaii la ua ifo i le ofisa. Ia e mafai lava ona fai le Zoom, fai le link, talanoa atu le faipule i Apia, ae talanoa mai le tulaga foi lea ua faafaigofie nei o tatou tagata ma le tau malaga mamao mai i Apia. E oo foi la i nai tatou tagata ia e alaala i tua, nuu i tua i Upolu, ia ma Savaii, ia ua tau le, ua, ou te lagona, ua aoga ofisa ia, o le a le toe agai mai i Apia e sue le faipule, ae sue tonu ai i le ofisa. A le maua atu i le ofisa, o la e i ai tagata faigaluega i le ofisa e mafai ona fesootai mai le faipule, ia ona vave maua lea o se fesoasoani i le mea e moomia ai le fesoasoani. Ae pei o nisi o molimau, o le tulaga foi lea ua aoga foi poloketi ia a le itumalo, lea ua faataoto mai ia vaega o le a agai i ai a latou atinae. Ma e ese lota fiafia i lota faalogologo atu, e talanoa mai le tagata o le itumalo, e talanoa mai i le fiafia. Tusa o la e, o la ua, o la ua tago le lima i le manuia, o la ua vaavaai atu i le lumanai, o le lumanai o le manuia. O le tulaga lena e ese lota fiafia. E ese le fiafia i le matauina foi i tulaga ia lau Susuga Tuilaepa. Lau Susuga Papalii, vai, o lea ua e talanoa tonu lava i le mea lea. Ia, o le fale la o le tatou itumalo, lea e le gata o le faafesagai ma le malumalu foi o le tatou nuu, ia e pei na o le va i le va faamanatu, ia ma si vai mai nei solo mo le tou, o le a la sau silasila ae, ua aina le tatou fale, ua i ai se aufaigaluega. Ia, o la ua amata ona i ai le aufaigaluega galulue. O te lagona foi o le tele foi na ofisa ia itumalo, o la ua i ai le aufaigaluega galulue. E manatua foi, o lea e i ai le tuutuuga. O le tasi o tuutuuga o le tai miliona lea itumalo, lea na faasafua ai le tai 200,000 i le Tala Faaletupe talu ai. Seiloga ua faamalieina le Komiti ma le Malo i le faaaogaina o le 200,000 lea e tusa ai ma taiala ma faiga faavae, ona faatoa faamatuu atu lea o nisi o vaegatupe. Ma o le tulaga masani lava lena. O i ina foi la e silasila ai le Komiti ma le Malo po o faaaoga tatau le seleni lea sa tuuina atu mo le faamoemoe o le atinaeina o le itumalo. Aua e leai se uiga o le toe tuu atu o le isi tupe a le Malo, a la e silafia, e le o lelei e le o faaaoga tatau le tupe lea na avatu. Aua e tai pei o le faataitaiga, e le i avatua le tupe lea e fai ai ni tufagatupe ma tulaga faapena. Na avatu, e po o se isi lava mea, o le faamoemoega o le tai 200,000 lea mo le faamautuina o ni ofisa. Aua e tatau ona faamautu muamua ofisa o fono faavae a itumalo, e mafai ona agai i ai itumalo e faatino ai atinae ia, fai ai a latou fonotaga, fai ai latou feiloaiga ma faagaoioi ai a latou poloketi e pei ona faataatia. Pei la o le taua lena, aua o lea ou te iloa, seiloga e faamalieina le Komiti i le faaaogaina o le 200,000 e tusa ai ma taiala ma faiga faavae ua uma ona faataoto, faatoa mafai lea ona faamatuu atu isi vaegatupe. O lea la ou te iloa, o nisi o itumalo, o lea e le i tuuina atu a latou lipoti ia i le Komiti ma le Malo, e ono mafai ai ona aumai, aua o tupe ia, e aumai e le gata ina faagaoioi ai poloketi, ae totogi ai ia tagata faigaluega ia ua filifilia e faigaluega i ofisa taitasi. O le taua ia. O le isi foi la mea ua ou matauina, o le aoga foi o foi o ofisa ia, o lea ua faafaigaluega ai lava tagata ia o le itumalo. E ifo lava tagata ia o le itumalo e fitoitonu ai le itumalo e faigaluega ai. Ia o le isi tagata i lona soifuaga atoa e le i faigaluega, tulaga faapena, a lea ua maua le avanoa. Lea ua maua le avanoa e faigaluega ai. Pau lava le tuualalo, ia faamaoni. Ia faamaoni i le faatinoga o galuega ma ia iloa le agaga o le Malo na ala ai ona faatuina le poloketi lea o le tai miliona mo le atinaeina o itumalo, aemaise o tagata o lo o nonofo i totonu o le itumalo. O le taua ia lau Susuga Tuilaepa. E pei o lea ta te i le vaega lea Papalii e le i agai atu i tafe. E pei o tatou le isi itumalo na e pei e ova laitiiti atu le tau o le fale ma le 200,000 na avatu e oo i ai sou finagalo i le vaega lea. E pei o le aua i lou iloa i ai, o lea lava na i ai tupe na faatulaga atu mo le tulaga lea. Afai la ua i ai ni tulaga foi lea ua naunau lava le itumalo ia e matuai fai le galuega ia, o lona uiga o tupe lava na a le itumalo latou ia. E ese mai tupe ia ua faagafua atu e le Malo, ua avatu lava e fua i ai le galuega. Afai la ua uma ae le galuega ua ova atu ma le 200,000 mai le tupe lea na, ia i lau la talitonuga, e taua lava la ona feagai ma le itumalo latou ia. I le taga a le itumalo. Manatua foi tulaga faapenei lau Susuga Tuilaepa, e i ai lava faiga faavae ma taiala ma le alafua e tatau ona mulimulitaia. Afai lava ua budget atu se vaegatupe e faatino, ia faatino la, tai pei o le upu foi lea, e sui fuafua lou ofu i le ie lea ua aumai e sui ai lou ofu. Ae le o le naunau i le ofu lapoa, ae vaai atu, e laitiiti le ie na aumai, na uma ifo laia, ua le umi na, ua le uma na sui le ofu. E pei la o le tulaga lena e taua ai tulaga faapea. I lou la talitonuga, afai ua ova atu, ia e tau lava la ona feagai ma le itumalo. O le mea lena, ona o le naunautaiga ia faamanaia le latou ofisa. Manaia, 100%. Ia manatu o le a tagai ia i ni mataupu taua mo le faafofoga a le atunuu ina ia faamalamalama. O lea ua Papalii, lau susuga Papalii, pei o lea ua faatupulaia le lea ua le lua, pei o lea ua agai i le tolu fuainumera o i latou e o ese mai le Vaega Faaupufai a le HRPP, ma e le o toe na ma le laina ua lausilafia e le atunuu atoa. O pei e agai le fesili, ua savali ese nei tagata ua i ai se faamoemoe maualuga ua latou talitonuina, po o le a le ituaiga Tulafono, po o le Tulafono o le aiatatau a le tagata, po ua latou mautinoa le faasaoina o i latou e tusa o Tulafono o lo o tapenaina e i latou foi na i ai e faasaoina ai i latou i mai lea mai ia Tulafono na faatuina? Sou finagalo faamolemole, Papalii. Ia, ou te lagona lau Susuga Tuilaepa e le o toe po malae i le faafofogaaga foi ma le silafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, le faamavae ai o se tasi o sui faipule o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata ia po o le HRPP, ia le Afioga i le sui usufono le Tofa ia Mauu Siaosi Puepuemai, ia mai le itumalo o le faapalota o le Vaa o Fonoti. Ma a silasila totoa lau Susuga Tuilaepa, aua ou te lagona foi na ua e taulimaina foi le tusi faamavae. A silasila totoa lava i le faaupuina o le tusi faamavae a le Afioga i le sui usufono, o le finagalo o lona itumalo. E le o sona finagalo na mafua ai ona faamavae, o le finagalo o lona itumalo. Ma o le taua o le tulaga lea a lau Susuga Tuilaepa, o le faataua foi lea ma amanaia le finagalo o tagata na filifilia le sui faipule. Aua e le teitei oo mai le faipule i le Palemene ona ona o ai? O le finagalo o tagata o lona itumalo. E taua ai lava la le amanaia o le mea ua taoto ai le finagalo o le itumalo, lea na mafua ai ona sau le sui faipule i totonu o le Maota. Afai lava o le lagolago a le itumalo sa i ai, o le Vaega Faaupufai a le HRPP lea na mafua ai ona sau i totonu le Tofa Mauu, ia o le tulaga lena sa i ai. A o le taimi nei, ua sui. O lea ua vaai atu, ua sui le finagalo o le itumalo, e le o toe i ai se latou lagolago i le Vaega Faaupufai a le HRPP e mafua ai so latou lagona. Ua tuuina atu i le latou sui faipule e ua tatau ona aveese, alu ese. Tatau ona faamavae mai le latou sui faipule mai le HRPP le Vaega Faaupufai sa sau ai i totonu o le Palemene. Ma o le taua foi la o le finagalo tusitusia ma le faamavaega tusitusia a le Afioga i le sui usufono le Tofa ia Mauu, o lea ua faailoa i ai, e faamavae mai le HRPP ona agai lea e tutoatasi. E le o faapea ua faapea mai ia Tofa ia Mauu e faamavae ona agai lea i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, lea e tulai mai nei i le Faigamalo. Lea e manino lava lona finagalo e agai e tutoatasi. Ma i le matau atu la i le mataupu lea a le Tofa ia Mauu lau Susuga Tuilaepa, e leai se eseesega ma le mataupu lea sa tulai mai i le Tofa a Levena ma Tofa ia Tuuanesii, ia nisi foi o sui faipule o le HRPP lea ua faamavae, lea ua faamavae mai ma le HRPP. E leai la se eseesega. Ma o le process lava lea ua mulimulitai i ai ia Tuuu ma Ale. Ou te lagona foi, o le process foi lea e mulimuli ai ia le Tofa ia Mauu, ona o le taiala lea ma le faasinoala lea a le Tulafono o Faiga Palota 2019, la e manino ai le fuaiupu 142 e pei foi ona ta faamaninoina i le isi aso. Aua e pei ona ou na ta talanoa ai, o lea ua o lea ua molia nei le Tofa Ale ma le Tofa Tuuu e ala i le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te le iloa la po ua tuuina atu se la tali pe ioe pe tetee i le tulaga ua avatu ai moliaga. O le mea foi lena ou te lagona lea o le a faatino i le Tofa ia Mauu, e ono molia foi e le Fofoga Fetalai, ia ma tuuina atu ai le pepa molia, pe na te ioeina ua tatau ona faaavanoa le nofoa o le itumalo ae toe foi e fai faiga palota. Ae i lou talitonuga, e mautinoa foi lava e tetee, e tetee le Tofa a Mauu i lona talitonuga o lo o faatino lana faaiuga, e le gata o le amanaia o le aiatatau a tagata palota o lona itumalo, a o lona ia foi lea aiatatau lea e puipuia i lalo o le Tulafono Faavae. Aua a fua la i finauga ia, aua ou te lagona lava lau Susuga Tuilaepa, e oo finauga ia i le Faamasinoga Maualuga. Ma o le taua foi la o finauga ia, o le a silasila i le Faamasinoga Maualuga i le tulaga lea e taoto ai le Tulafono lea o Faiga Palota, lea ua taofia ai le aiatatau a sui usufono e agai ai e i le tutoatasi. Aua e pei ona ta talanoa pea, sa tatala lava le tutoatasi, peitai ane, o suiga ia sa fai nei i le 2020, lea ua loka ai le tutoatasi, ma ua tele ai le afaina o aiatatau faale-faavae. E le gata o aiatatau faale-faavae a sui usufono o le Palemene, a o aiatatau faale-faavae o itumalo e onaina le sui usufono lea. Lau Susuga Papalii, faamolemole se i ou lave fau ai si vaisua lea, faamolemole lava. O lea lava la ua faatinoina le moliaga a le Fofoga Fetalai i sui uma ia e toalua, ia Ale ma, o lea lava ua faatino. O la ua taulimaina e le tofa ia Ale ma le tofa Tuuu ia moliaga ia. Moliaga, ua moliaga ia e tauala mai i le Fofoga Fetalai. E tusa ai ma le faasinoala ma le taiala lea e tautala i ai le fuaiupu 142 o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ae pei foi ona ta talanoa ai, e manino lava le pepa molia a le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le fesili, pe la te ioe, e tatau ona faaavanoa la nofoa e toe fai faiga palota. Ia pe ioe pe tetee, o le tulaga lena o se tali o tali na e lua, lea e tuliloa e le Afioga i le Fofoga Fetalai. La foi la e manino le taiala ia i le fuaiupu 142 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, afai e ioe, ia ona see loa lea o le Fofoga Fetalai e faatino lana faaiuga, faaavanoa le nofoa, ae toe agai e fai faiga palota. Ae a tetee, e le faia la e le Fofoga Fetalai le faaiuga po o le Palemene. E ave la le mataupu, e ave e fai e le Faamasinoga Maualuga. Tai pei o le mea lea e tautala i ai le mataupu 47 o le Tulafono Faavae. E fesiligia loa se aiatatau o se sui usufono o le Palemene e tumau pe avea ai pea ma sui usufono o le Palemene, na o le Faamasinoga Maualuga e faia le faaiuga. O la e manino. O le te logona foi, o le tulaga, aua o le matau atu lava i taualumaga o nei mataupu, e mautinoa e tetee ia le tofa Tuuu ma le tofa ia Ale. O te lagona foi, o le mea foi lea o le a faatino i le afioga i le sui usufono o Vaa o Fonoti, tofa ia Mauu, o le process. Aua ou te lagona foi, e tetee foi le i le tofa ia Mauu, ona o talitonuga uma e tasi, o aafiaga o aiatatau faale-faavae. A o le taua foi la o le mataupu lea lau Susuga Tuilaepa pe a oo i le Faamasinoga Maualuga, manatua foi, i lalo o le Tulafono Faavae, i lona mataupu lona lua, e i ai le malosiaga o le Faamasinoga Maualuga e faaleaogaina ai se Tulafono ua pasia e le Palemene e feteenai, e feteenai ma le tulaga la e tautala i ai aiatatau faale-faavae. O lona uiga la, manatua la o le Tulafono lea o Faiga Palota, e i lalo ifo lona malosiaga mai le Tulafono Maualuga lea, Tulafono Faavae, po o le Constitution lea a Samoa. A i ai la se vaega o le Tulafono lea o Faiga Palota e feteenai ma aiatatau faale-faavae lea e tautala ai le Tulafono Faavae, o le mea, o le upu moni lava, la e i ai le malosiaga a le Faamasinoga Maualuga e faaleaogaina ai lena Tulafono. E manino lava la, o le taua la o le finauga lea la ave nei, pe a faapea, faataitaiga o lea la ave nei e Ale, Tuuu ma Mauu le finauga lea i le Faamasinoga Maualuga. O le taua o le mataupu lea, lea la faatoa lui ai i vaega ia o suiga ia sa fai i le Tulafono o Faiga Palota i le 2020, lea ua loka ai le Tutoatasi. O le uluai taimi la lenei, lea faatoa lui ai la le vaega lea o le Tulafono lea. Ma o i foi la, o le a silasila le atunuu ma matau le atunuu, po o fea tonu o le a taoto ai se finagalo o le Faamasinoga Maualuga i le mea, i le aafia o aiatatau faale-faavae ia o sui usufono ia o le Palemene. Pei ona ou taua lau Susuga Tuilaepa, e le na o sui usufono lea e aafia o latou aiatatau faale-faavae. O lea foi e aafia aiatatau faale-faavae o le itumalo e faasino tonu i ai le sui usufono. Tai pei la o le faataitaiga o le tofa ia Mauu. O lea ua aumai le finagalo saoloto o lona itumalo e faamavae mai ma le HRPP, o lo latou lea aiatatau. O lo latou lea aiatatau, lea e puipui i lalo o le Tulafono Faavae. O lea la ua faamavae nei le tofa ia Mauu, agai i Tutoatasi. O le fesili la, afai nei la e a foi, e ave le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga, o fea la e fai ai le aiatatau lea tagata o le itumalo? O le fesili lena. A o la foi la e manino le faataatiaga o le Tulafono Faavae i le galuega ma le matafaioi a le Faamasinoga Maualuga e puipui aiatatau ia faale-faavae lea i totonu o le Tulafono Faavae. O lona uiga la, e taua ia o le finauga lea lau Susuga Tuilaepa. Taua mo i latou, e taua foi mo i tatou, tagata Samoa uma. Ma o le mataupu lea, e ono saofaga ai la ma isi mataupu, ma isi mataupu e faatatau lava i Tulafono, lea tatou te iloa, o Tulafono e aafia ai o tatou aiatatau faale-faavae, po o ni Tulafono ua fausia e le Faigamalo talu ai, ua tele lona aafiaga i le saolotoga o tagata Samoa. E taua la le finauga lea lau Susuga Tuilaepa. Ia, faafetai lou manino. E i ai le talitonuga o lona uiga a mafanafana ai le toatolu lea ma latou mautinoa i Tulafono ia, e ono i ai foi la nisi sui e savavali ese. O le upu moni lava, e le sese lau saunoaga lau Susuga Tuilaepa, ma o lea lava e tafafao foi taliga o tufuga uli. E i ai nisi o le HRPP lea o le a savavali ese. Ma ou te lagona, o le toatele foi o nisi o sui o le HRPP la e i ai nei, o la e talitali i le mataupu lea. Ona o le tulaga foi lea e le o mananao latou e toe fai le faiga palota, ona e tele le risk. E i ai le avanoa e toe foi mai ai, e i ai foi le avanoa e le toe foi mai ai. Ma o la la e talitali nei nisi o faipule ia, o lea o pei o foliga mai, o Ale ma Tuuu ma Mauu, o lea la o e asa le gasu o le tai taeao. O le a la se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a sau, ia, e favour ia Ale ma Tuuu ma Mauu, o le upu moni lava, toatele nisi sui o le a o ese mai. Ma o le pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, e le gata o le mataupu e taua mo Ale, Tuuu ma Mauu ma o latou itumalo, ae pito sili ona taua mo tatou. Ona o tatou aiatatau ia, e le na o Ale ma Tuuu ma Mauu e aafia i le mea lea. E aafia ai foi tatou. Tai pei o le upu foi lea, a oe o nei, a o au taeao, e aafia oe nei, ae aafia au taeao. O lona uiga la, o le mataupu lea, o se mataupu e fitoitonu uma iā Samoa atoa le mataupu lea, o le finauina o le saolotoga o le tagata Samoa, e pei ona tautala i ai le Tulafono Faavae lea ua noatia ona o nei Tulafono lea sa pasia talu ai nei. Malo, faafetai. Lau Susuga Papalii, e le o tuuitiitia pe faaitiitia saunoaga le popoi, ia tulou ia le gagana. Ia e pei o saunoaga ogaoga. Ioe, a le la foi itu o lo o lafo pea i le Palemene, le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e le gata foi i lena, ia o le saunoaga i faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, e fai si mamafatu, e oo foi i le faamasinoga. I ai saunoaga e faapena o le onana ma fai faamasinoga. Tulaga faapena. O lona uiga, o lea lava e aliae ia lafoga tuulafoai. A o lea lava tatou te pepese i le contempt of court ma le contempt of parliament. O le a sau saunoaga i le vaega lea ina ia mafai ona manino le atunuu ma le ma lafoga ma saunoaga soona lafo, ae pei e leai se popole e leai se mea o faia i ai. O le a sou finagalo, lau Susuga Papalii? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa e manino lava le taatiaga o le faalemigao i le Faamasinoga, contempt of court, ma le faalemigao i le Palemene po o le contempt of parliament. Pei foi ona silafia, o le faalemigao i le Faamasinoga po o le contempt of court, o se soligatulafono. O le soligatulafono lea i lalo o le Tulafono o Soligatulafono, lea e taoto ai nei le tatou Criminal, I mean, Crimes Act 2013. O le faalemigao i le Palemene, po o le Contempt of Parliament, o se soligatulafono foi i lalo o le Tulafono Tumau a le Palemene. Ma e manino foi la auala a lau Susuga Tuilaepa e faamaonia ai nei soligatulafono. E manino foi ia i latou e tatau ona faamaoniaina nei soligatulafono. Lea e manino. A fua la i ai i le taimi nei lau Susuga Tuilaepa i le talafaasolopito a si o tatou atunuu, e pei o le uluai taimi lenei ua faamaonia ai se soligatulafono o le faalemigao i le Faamasinoga ma le faalemigao i le Palemene o se sui usufono o le Palemene. E le gata la ua faamaonia mai le faalemigao i le Palemene, a lea foi ua faamaonia e le Faamasinoga Maualuga, aua ou te le toe taua le mataupu e pei ona aafia ai le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. Faamaonia le faalemigao i le Palemene, faamaonia ma le faalemigao i le Faamasinoga. A o lea foi la ua toe faamaonia e le Faamasinoga Maualuga le faalemigao i le Palemene. Ua tele lava la le maualuga o le faamaoniga faaletulafono lea i ai. Ae pei ona e saunoa lau Susuga Tuilaepa, o le tulaga faanoanoa lena o lea e matau atu pea. O lea lava e matau atu, o lea lava e faifai lava upu agai i le Faamasinoga. Moni E le gata o le Faamasinoga, a o le Fofoga Fetalai ma le Palemene. O e pei ona fai atu lau Susuga Tuilaepa, e manino auala e ono faamaonia ai sou faalemigao i le Palemene, ma auala e ono faamaonia ai se faalemigao i le Faamasinoga. O ia la auala, o lea ua uma ona faamaonia. A o lea la tatou te matau atu, o lea lava e fai pea, fai pea, fai pea. Ae e i ai le mea, e i ai le mea e mafai ona fai. Aua e le teitei oo mataupu ia i le Palemene ma le Faamasinoga, e tauala atu i se talosaga. Aua e tatau na fai se talosaga e oo ai mataupu ia i le Faamasinoga ma le Palemene. Ma e i le faataitaiga la, o la e i ai le tiute o le Loia Sili i lalo o le Tulafono Faavae e puipui i le Faamasinoga. O la foi e i ai le Faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga po o le Resitala o le Faamasinoga, o lona tiute o le Faamasinoga. Afai la e tulai mai se tulaga faapea i ni tagata e faifai i le faamasinoga, e o tiute la o i latou nei, e tatau ona ave le faatino le moliaga. Faatino le moliaga faasolitulafono. Ae manatua foi, o lea na tuuavanoa le Faamasinoga Maualuga mai le soligatulafono talu ai lea na faamaonia a le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa a Lealailepule. O le a le avanoa na tuu i ai? E le i faia se faasalaga. E pau lava le mea na fai, na faamaonia ma faapea mai ai le Faamasinoga Maualuga, e i ai vaega sa silasila ai le Faamasinoga Maualuga, ua latou iloa ai, e le tatau ona faaee atu se faasalaga faafalepuipui ia Tuilaepa ma Lealailepule. Ae i le matau atu pea la, e foliga mai, o lea lava e faatino. E ui lava foi i le fai ma faapea mai o lo latou aiatatau lea faale-faavae, o le saoloto e faaleo finagalo, ia, talofa e, e i ai tuaoi o mea lau Susuga Tuilaepa. O lea lava e tuaoi o mea. O lea lava e fai. Ma ia au ia, e faatoa malolo lava le tulai mai ina ua fai se faasalaga. O le a la le faasalaga e tatou te vaavaai? O le faasalaga faafalepuipui. Aua a le faia se tulaga faapena, e suamalie ai lava le faifai ai pea, le faifai pea, le faifai ai pea. A o le mea e lagona ai le faanoanoa lau Susuga Tuilaepa, o lea e le gata o lea e matau Samoa, a o le matau atu foi i atunuu ia i fafo, i le tulaga lea e tupu nei i si o tatou atunuu. Ma o le faifai lea e fai pea e le Faamasinoga ma le Fofoga Fetalai ma le Palemene, e ono aveseseina e nisi o tagata o lo o faafofoga, e le gata o tatou tagata, a o tagata o isi atunuu. E ono aveseseina, e sao mea ia e saunoa i ai ia i latou ia e fiafia pe fai nei tulaga. Ma o se tulaga foi lea, a le faia se fua, e tulai pea, tulai pea. E i ai le upu foi lea a le atunuu lau Susuga Tuilaepa, e tatau le ta i le tua o le vale. Ina ia aua ai ne i toe tupu lea mea. Ma o se mea e tatau ona fai, e taofia ai, ua tatau ona fai. E taofia mai ai pea nei tulaga tatou te matauina pea. Ma e ono faatupu ai le feitaga'i i totonu o loto o tagata. Aua o le upu moni, o tagata ia e faifai i ai faamatalaga ia, o tagata soifua. E le o ni masini mea ia, e i ai o latou faasinomaga, e i ai o latou tamaliiaga, e i ai o latou aiga ma o latou nuu ma o latou itumalo e puipui i tagata ia. A faafofoga mai la itumalo ma nuu ma aiga o lea e faifai faapea faamatalaga, e le nofonofo lelei foi latou. Ma o le uiga lena o le faamatalaga lau Susuga Tuilaepa, e faatupu ai le feitaga'i. Ma le maua ai lava se nonofo filemu o nai o tatou tagata. Ma le maua ai lava, aua o lea ou te iloa le mea la e i ai le, e faavae ai o latou loto tiga, ma ave pea le ta agai i le Faamasinoga ma le Fofoga Fetalai ma le Palemene. O tulaga i mataupu ia ua maea atu. O mataupu ua maea na fai ai faaiuga. O le pau lava la le mea e fai, o le tatou talia, ma agai i luma ma alo i luma le tatou vaa. Ae o le toe tepa i tua, ia lena ua tatou iloa uma le mea na oo i le avalota, ina ua toe tepa i tua. Ma o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, e taua foi le mataupu lea ua e saunoa i ai. Ma e tatau ona fua se tapu. Ua tatau ona fai se tulaga e tamau ai loa, aua ne i toe, ona o lea tatou te iloa uma, o mea uma ua maea ona tagofia. A o le saga mai pea, saga mai pea, saga mai pea, e atagia ai ni soligatulafono. Ma e le tatau ona nofo ai. A faapea ua soli le Tulafono, o lea e i ai aulape o le Tulafono e tatau ona faatino. Tai. Ia, lau Susuga Papalii, se ua i ai lava le, la, ua ou manatu o le a tuu ia le isi au fesili lea, leaga o lea lava ou te vaai atu i le tatou au mafuta, o lea e naunau mai e fesili atu pea i lau susuga, i le sui usufono lea o Safata ma lana solitulafono, e le o toe na ma le laina, lea ua pei ua faamaonia e le nuu ma le afioaga. Ia pei o nuu lava ma afioaga le fale faamasino muamua. Ia, ona e naunau lava ina ia malamalama i latou o lo o aumai ai le fesili. Ia, le a mea le fesili sao ane ai le tagata, ia, lea la ua faaleoa lau fesili, lau susuga Papalii, ia, aumaia sau tali, ioe, ou te iloa foi o le ta fesili mulimuli lea i le sui usufono o Safata, ia, e pau lava si mea ou te, se o le ositene o lou aiga o si ou teine lena e, ioe, pei o le mea lena e tau matamuli ai le taofi. Ae ui o lea, e lelei le manino ma le malamalama. Ia, lau susuga Papalii, se i e faamanino si vaisua lea faamolemole. Lau Susuga Tuilaepa, ou te le i maua se faamaumauga i le mataupu lea ua e saunoa i ai. Ma e faigata foi ona faailoa sou manatu i se mea ou te le iloa ma ou mautinoa ai. Ae afai e manino lava le taiala o Tulafono Tumau ia a le Palemene. Afai o i ai ni faiga faapea, e mafai e latou ia na faailoa i le Fofoga Fetalai ma tulaga faapena, na faatino foi lea o aulape ia o le Tulafono Tumau i se sui usufono o le Palemene, pe a faapea ua aafia i ni tulaga faapea. Aua e ui o ni vaega foi ia sa faatino mai tua mai o le Palemene, a o la e manino le Tulafono Tumau. E le gata i sui faipule e faatino le amio lelei ma le amio e tatau ai o se sui usufono i totonu o le Palemene ma tua mai. O lona uiga la, o lou tiute faafaipule, e 24 itula, 7 aso o le vaiaso, ia, o lou tiute lena faafaipule. E le na o totonu la o le Palemene se i agai i totonu o le Palemene, faatoa e amio lelei lea. A na e sau loa lea i tua, ia ona pule lava lea o oe i lau amio, ae leai se mea e fai ia oe. E leai la se mea faapena. O la e manino le Tulafono Tumau, totonu o le Palemene po o tua mai o le Palemene, e faatino ai ni amio le talafeagai, e mafai ona fai ai aulape o le Tulafono Tumau. Ae ana faapea o lea ou te manino i le mataupu lena lau Susuga Tuilaepa, ia, e faigofie foi se manatu, pei ona ou fai atu, e le mafai ona faailoa sou manatu i se mea ou te le iloa ma ou te le i vaai ai ma ou molimauina. Ae o le tulaga lena e taoto ai le Tulafono Tumau a le Palemene. Faafetai. Ia ua manatu foi ua lava i i le ta talanoaga lau Susuga Papalii, ia ae le o toe lilo i lalo le tuumalo ma le valaau paia a le Atua i se tasi foi o le sa auauna i le atunuu e ala i lana Palemene, le susuga i le Papalii Tapunuu Niko Lee Hang. Ia, ou te manatu e au i ai sau, ia, sau faamaisega foi, leaga ua loa ona e galue i totonu o le Matagaluega, na oulua faafesagai, e te tilotilo atu ma silasila atu, ia, o se avanoa lelei ia, e ave ai sau faamaisega i le faletua ma le... A o le a foi sau silasila i tua atu, aua o le mea manino lava o le a tatou o i faiga palota laiti. Ia, e faauma i ai le ta talanoaga i lenei afiafi lau Susuga Papalii ma le faaaloalo. Ia, e faafetai lau Susuga Tuilaepa o lea ua e taua le tulaga lea e faamaea ai foi le ta faatalatalanoaga i lenei aso. Ma ou te lagona e le o toe po se silafia i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, le tuua ai o le Malo i le Afioga i le sui usufono o le itumalo o Vaimauga 3, ia e pei ona tuua ai le Malo i le aso ananafi, le Afioga ia Tapunuu Niko Lee Hang, ia po o le susuga foi i le Papalii tele Niko Lee Hang, ia e pei ona maliu ai i Samoa. Ma o lea foi e maua e tuua e le Afioga i le sui usufono le Malo po ua maliu, ia i le 68 tausaga o lona soifua. Ma ua matau atu, ia ua matua foi le soifua o le Afioga i le sui usufono. O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, e le toe tau faamatalaina le tautua a lenei foi tamalii iloga o le atunuu. E le gata o lana tautua i le Malo a o faigaluega i ofisa ma Matagaluega a le Malo, ae o le tautua foi i upufai a le Malo e tauala mai i le Palemene. Aua e pei ona silafia, o le Susuga a Tapunuu e i ai ona faailoga faapitoa i mea tau tausitusi, ia po o le professional lea e tau o le accountant. Lea la e pei ona faamanuiaina mai nai nisi o Iunivesite, le gata o Niu Sila ma Ausetalia. Ia, ua loa foi tausaga o tautua i le ofisa foi lea o insure a si o tatou atunuu, o le SLAC, ma o lea lava sa oo ina faauluulu i ai le Ofisa o Tausi Mavaega, ia ma avea ai ma tausi mavaega a si o tatou atunuu, ia mai le 97 i le 2001. Ia manatua la o le Public Trustee, ia o tauna o le CEO, o le faauluuluga lena o le Ofisa o Tausi Mavaega, ia ma o se tasi foi lea o ofisa taua auaunaga a le Malo, ia lea sa faauluulu i le Susuga ia Tapunuu. Ma o lea e maua lau Susuga Tuilaepa pe uma o Tesema, Tesema 2001 i le faiga palota laitiiti, lea na uluai ofi mai ai le Susuga a Tapunuu i totonu o le Palemene ma avea ai ma sui usufono o le Palemene. Lea na manatua e i ai le nofoa lea, nofoa ia sa tau e tatou i aso la o individual seat, po o nofoa ia e a foi, e po o nofoa ia e tau e o nofoa e agai i ai ia tagata foi ia e totolua vaeatu le faafofogaaga a le atunuu, ia po o afakasi e agai i ai i tulaga ia i Individual voters. Ia, lea la sa tulai mai ai le lea a le susuga ia Tapunuu e pei ona avea ai mo sui tulaga ia Jan Tui Van Sang. Ia, e pei la o na ia Tesema 2001, lea faatoa ulufale ai le susuga ia Tapunuu, ia avea foi ma alii faipule ma sui usufono o le Palemene. Sa toe filifilia la le susuga a Tapunuu i le 2006, ina ua toe manumalo mai le faiga palota i lalo lava o le individual seat, po o le nofoa lea tutoatasi. Lea la na tofia ai loa le afioga i le susuga a Tapunuu i le 2006 e avea ma Minisita o Tupe i le paeaiga faa-Palemene lea mai le 2006 i le 2011, lea na avea ai le susuga a Tapunuu ma Minisita o Tupe i lena vaitau. Ia, ona oo mai loa lea i le faiga palota 2011, toe filifilia mai foi lea o le susuga a Tapunuu i le nofoa lava lea o le Tutoatasi. Ae peitai la, e le i toe filifilia le susuga a Tapunuu e avea ma Minisita o le Kapeneta. Ae sa tofia o ia e avea ma Taitaifono o le Komiti foi lea o Tupe Maua ma Tupe Faaalu a le Palemene. A silasila foi la i le paeaiga lena le 2011 ma le 2012, lea sa molimauina ai e toatele o si o tatou atunuu le tulai mai o le susuga a Tapunuu e tetee i faiga piopio ma le faaalatua, le faaaogaseseina o tupe a le atunuu e tauala mai i nisi o Minisita o le Kapeneta. Lea lava sa molimauina i le paeaiga lena i le 2011 2012 i le tetee o le susuga a Tapunuu i nei i faiga. Lea na pei na aafia ai le afioga ia Faumuina Tiatia Liuga, a o le taimi o avea ai ma Minisita o le Samoa Land Corporation po o le Faalapotopotoga o Eleele a Samoa. Ma sa matuai tulai malosi lava le susuga a Tapunuu e tetee ma faifai i sui ia o le HRPP i le faaaogasese o tupe a le atunuu ma tulaga uma. Ia lea lava sa tatou molimauina. Ia lea lava na oo ai lava ina faamavae ai le afioga ia Faumuina Tiatia Liuga mai lona tofiga o le Minisita o Tupe, ona o tulaga ia e pei ona faailoa e le susuga ia Tapunuu, e le toe natia i lalo le tulaga lea a lau susuga Tuilaepa ua silafia uma e si o tatou atunuu. Ma o le paeaiga foi la lea, na fai ai suiga i le Tulafono o Faiga Palota, le 2011 i le 2016, e aveesea ai ia nofoa ia tutoatasi po o individual seat, ae suia i nofoa e tau o nofoa o tu taulaga, urban seat. Lena foi na sa matauina ai le tetee foi o le susuga a Tapunuu i lea suiga sa fai foi e le latou lava Vaega Faaupufai a le HRPP, ma faapea mai ai ua aafia aiatatau o lona itumalo aemaise o tagata ia e palota i lalo o seats ia, ona o suiga ia o le Tulafono o Faiga Palota. Ia, a o latou lava na latou faia. Ia, e mulimuli ane, e ui lava la na tetee, a o lea lava la na faatino lava le suiga lea, ma aveese ai individual seats ia, ae suia loa i nofoa tu taulaga i le faiga palota o le 2016. Ua le toe i ai la ni individual seats, a ua sui urban seats e lua. Lea e faapea na o tagata o la e nofo lisi, ma tagata o la e nonofo i luga o fanua umia saoloto, freehold land, e mafai ona o e palota i lalo o nofoa ia. Ia, lea lava la sa tetee ai le susuga a Tapunuu, peitai ane, na faaauau lava le pasiaina o na Tulafono. I le oo mai la i le 2016, ia, i le taimi foi lea ua filifilia le Kapeneta, ua sao i ai, na i ai lava le tulaga foi lea ailoga e maua se tofi Minisita a le susuga a Tapunuu, ona o le tulaga lea ua matua faailoa uma e Tapunuu faiga piopio ia sa fai e nisi o Minisita o le Kapeneta po o nisi o Minisita o le HRPP, aemaise ai o le tetee o le tofa Tapunuu i nisi o Tulafono. Peitai ane, ua faateia i le tofia o le susuga a Tapunuu ma avea loa ma Minisita o Galuega. Galuega ma atinae tetele a si o tatou atunuu. Ia, na ou iloa foi lava na i ai faatalatalanoaga o le susuga a Tapunuu i ina le 2016 ina ua tofia le tofi Minisita. Po o le a faaauau pea la lona tetee lea i tulaga i faiga piopio ia e faia sa faia e le Malo lea ua manu ai i luga. Ia ae sa faailoa lava le finagalo o Tapunuu e faaauau pea, e faaauau pea pe a faapea e tulai mai pea, tulai mai pea. Ia, e pei foi la o O le paeaiga foi la lea, o le tele ia o suiga na toe fai i le Tulafono o Faiga Palota. Paeaiga lea 2016 2021. Lea la ua faapea o le a aveesea ia nofoa ia tu taulaga, ae suia loa i itumalo faapalota. Lea na matuai tetee ai foi le susuga Tapunuu, ona e tele le aafiaga ona ia. Manatua la, a o nei i le Tulafono fou lea o le a o e fai itumalo palota, e tatau ona e matai i totonu o le itumalo lea e faatino tonu i ai le lola palota. Ae peitai ane, na te silafia, ia, o le Papalii sa umia e Niko, ia, o le Papalii mai sa Papalii. E le o i ai se matai o Niko i i le Vaimauga 3. Ia, lea la na toe vave fai ai lava le tapunuu a si toeaina. Lea na mafua ai ona mafai ona agai i le faiga palota 2021. O le uiga o le tala foi lea, o le tasi lea tamalii, tele ia o lona aafiaga o ona aiatatau faale-faavae i suiga ia sa fai i Tulafono o Faiga Palota. Ia, lea lava na tatou matauina, ia, lea lava na fai suiga, ia, lea sa toe tulai mai loa le susuga foi ia Tapunuu po o le susuga i le Palitele Niko Lee i le tofi. Ia seia oo lava na faamanavaina e le Atua ana galuega i le aso ananafi, a o lo o umia le tofi faipule o le itumalo. Ma o le tulaga foi lea e pei ona ou taua lau susuga Tuilaepa, e le tau fesiligia le tautua foi ma le sao a lenei tamalii i upufai ma le atinaeina o si o tatou atunuu. Ua iloga foi ana galuega. Ua iloga foi ana galuega sa fai i totonu o le tatou atunuu, ma e lagona ai foi le faanoanoa, ia, o le valaau paia a le Atua, ia e leai se isi tatou te, leai se isi e tu ma tetee i le pule tutasi a le tatou Tapaau i le lagi. O ia e ona le tagata, ma o ia foi e pule saoloto i lo tatou soifua ma lo tatou ola. O le a lava le taimi e finagalo le tatou Tama e tatou te o atu ai, ia o lona lava lea finagalo. E leai ma se isi e fai atu se i tau faauma nai au mea ia na ou alu atu laia, e leai. A oo lava i le taimi e valaau mai ai ia Tu lava ia tatou Tapaau, ia faapena, ia e avatu ai faamaisega. Avatu ai faamaisega i le faletua ia Darius, ia ma le nofo a alo. Ia faapea foi le paia o aiga, aiga na lua, ia ma le itumalo o Vaimauga 3, ia ona o le valaau paia a le Atua i le faipule. E le gata foi i lea, ia o le Palemene ma le tatou faigamalo, ia ona o le tuua o le Malo e se tasi foi o toa manumanu, ia ua loa lona soifua aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia, o lea la ua avanoa le nofoa lea o Vaimauga 3, ia ou te lagona e ua lata foi se taimi o le a faatino ai le latou foi palota laitiiti. Ia tatou vaavaai foi la ia, ia po o le a le tulaga o le agai i ai le faiga filifiliga a Vaimauga 3 latou ia. Ia, ua ou manatu o le faaiuga lena o le ta talanoaga i lenei afiafi lau susuga Papalii. Ia, o le mafuaaga atili lava ona ina ia malamalama o tatou tagata, e le mafai ona ou alu ese ma le agaga faafetai e tusa o le vaega lea, o le ki atoa lea o le malamalama. Ae a faanunumi lava la, o le faigata o le mea lea Papalii, o lea foi tatou te taupati atu, ae taupati mai foi latou e faasese le faalogo ma le faafofogaaga a le atunuu. O le mea lena, ia e momoli atu ai le agaga faafetai, ia aua lava ne i vaivai lo tatou tulai, le tatou molimau, ina ia o tatou manumaloina le faafofogaaga a le atunuu i le mea e tatau ona tulai ai. O le mea lea e le faaitiitia ai le agaga faafetai i le soifua ma le ola auauna a lau susuga Papalii i le tau faamaninoina ma le tau faamalamalamaina o le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, aua e oti loa i i le tatou itu, ia, o le mea foi lena tatou te vaai ai i le lumanai. Le agaga faafetai lea. Ae avatu ia lenei avanoa i lau susuga, ia, e te aumaia se vaega mulimuli o le ta auaunaga, ia, ma ta faatofai i le atunuu. Faafetai tele mo le avanoa. Faafetai, faafetai lau Susuga Tuilaepa. O le taua lena o le auaunaga faaauau lau Susuga Tuilaepa. Aua e le na ma le laina, ia, e i ai le upu foi lea avatu aumai, ia, e le uma foi lava le tulaga foi lea e i ai lava tagata e tauaimaa mai ma aumai faamatalaga le talafeagai. Ia, e pau lava lau ia tuualalo lau Susuga Tuilaepa, aua tatou te vaivai ai. A faapea lava o lo tatou valaauina lea mai le Atua, o le faaleo ma faailoa i nai o tatou tagata le mea moni ma le faamaoni. O le tulaga lena. Ae tuu pea i latou o lo o faia mai pea faamatalaga, ia, o lo latou lava na finagalo, faitalia latou, ia, o lo o faamasino pea le Atua i lo tatou ola ma so, le outou soifua ma so matou ola. Ma e momoli atu ai le faafetai i lau Susuga Tuilaepa, malo tautua atunuu. Aua e tai pei lava o le mea lea ou te naunau, ae ou te le i tautala i se mea, e tatau lava ona ou faamaonia ma i ai ni mafau, ma ni faamaumauga e lagolago ai se mea ta te tautala ai. Pei la o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, e le mafai foi ona ta faasoa i se mataupu ae le o i ai se ta mautinoa po o fea o taoto ai le sao ma le amiotonu. Faatoa ta faasoa i se mataupu ua ta talitonu o le sao lea ma le amiotonu e tatau ona ta faia, aua le faafofogaaga a le atunuu. Aua afai foi ta te faia se, se ni faamatalaga le, le, le sao, ia e faamasino le, ia, ia, ia le tatou Tama o i le lagi, e faamasino i lo tatou valaauina, ma faamasino i la tatou galuega o lo o faia nei. E pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, aua tatou te vaivai ai, faaauau pea le tulaga ia o le auaunaga, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia ona o lea ua lamalama faaiu foi le ta polokalame i lenei aso, ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai i si o tatou atunuu faafofoga mai, ia aua foi le auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou, tatou leitio, ia malo faafetai. Ia upu masani lava, a i ai foi se vaega ua paopapa ma se faamatalaga ua le tusa ai ma la outou faafofogaaga, ia faafoi mai ma faafoi mai so matou vaivai, ia aua e poto lava le tautai ae le atoa i'a i lona vaa. Ma o le ala lea e momoli atu ai le faamaluluga i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e i ai le matou matou te malaga i le Aso Faraile nei i lalo i Kalaisitete, lau Susuga Tuilaepa. Maumau pe ana faapea e le te i nei, e tatou o i lalo i Kalaisitete e amata mai ai tatou fiafiaga o le o le Kerisimasi. Ia aua o lea ua tatou, aua o nei le aso fia, aso 30, taeao le aso muamua, ia amata loa Tesema. Ia oo loa ia Tesema, ia ua amata foi Kerisimasi latou ia. O lea la matou te agai i lalo i Kalaisitete i le faaiuga o le vaiaso nei, ia, a i latou foi o faafofoga mai Kalaisitete, ia tatou feiloai i le faaiuga o le vaiaso nei. Faafesootai ae ia Faioso ia, ia Mafina, ia ma le tama o Alex i ni i na i le tautua atunuu, ia aua foi ticket o ticket o le tatou faamoemoe. Ae mo lenei taimi lau Susuga Tuilaepa, momoli atu le agaga o le faafetai tele. Malo tautua atunuu, ia tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ia aua foi le faauuina o le tatou auaunaga. Ia mo lenei taimi, ia faasoifua ia Samoa. Tai, ia o manatu o le a ta mai ai ia e tasi lena, ae mo le silafia pea, tapena ae le ta malaga mo Aperila o le tausaga fou, ia o le a ta feiloai ai i le matani feagai ma le ata. Mai aso fou, ia o le a malaga atu ai le tina o tamaiti, ia i Samoa mo le vaiaso e tasi, ia ona toe taliu mai lea i fanua. Ae ua ou manatu atu ia lenei avanoa e faafetai tele i le ta seelua ia i le ta tala ua e faamanuia mai ai i le ta feiloaiga ma le tatou tautua ma le auaunaga. Te tau augata e faamatala le upu polokalame, ae ou te fiafia i auaunaga e faamatala loto ai le ta auaunaga mo le tatou atunuu. Faafofoga mai foi o ia outou aiga, ia ma ni ou foi aiga ma o si o tatou nuu, ia faafetai tele i le Atua i le agavaa o lo o i ina e faamanino ai le tele o tatou mataupu. Ae mo lenei lava avanoa, ia tatou feiloai i le aso Lua a sau pe a finagalo alofa le Atua e taitai atu i ai lou soifua ma sou ola. Ae mo le taimi nei, ia alofa tele atu i le faletua ma le nofo-alo, alofa atu i le tina matua, ia ma le tatou nuu atoa i ina. Feiloai i le vaiaso fou, manuia aso fiafia. Ia, soifua ma ia manuia. Faafetai. Soifua. Ia, manaia ta se tatou pese, ta se tatou pese, ioe, se i tau koma laitiiti, ia, ona ou agai loa lea i le vaega, lea ua avatu i le tatou taimi, ua 10 toe 4 minute ta le itula e 9. Ta se tatou pese lea foi mai, ia, faaauau atu le tatou tautua ma le auaunaga tofa i lenei itula afiafi. down to the beat of the island sound. Sing it S.O.P. Yeah, that's me. Make it clear, make it free. It's Christmas time for you and me and all the family. I say Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Bells are ringing around the town. Let's have another round. Santa Claus is coming your way, Rudolph and that sleigh. Let me hear that sound of drums. Merry Christmas all around. The island is the place to be for you and the family. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Welcome to the festive season in the island. Another year gone, time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning. Come, party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, let's get together and celebrate another Christmas I cheer. said Christmas, Christmas, Christmas in the island. I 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 said Christmas, Christmas, Christmas in the island. Ia le siufofoga matagofie o le alii pese taua o le tatou atunuu, le alii o Richard Parker, ia i lana faafiafiaga o le Christmas in the Island, ia po o le Kerisimasi i Atumotu. Ia pe faapea foi ua fanau Iesu i atumotu o le Pasefika. Matagofie, ioe, na ia foi ia latou ma latou taleni e le gata o upu o pese, o latou siufofoga matafia maua le taleni. O lo tafia tama pese ia, o lo tafia pese ia. Ioe, ae matua oti lava le leo. Ioe, ae faafetai foi tatou i le vaitau o le Kerisimasi, le o toe natia taimi e masani lava ona tatou faalagiina le vaitau o aso fiafia. Ae a tulai mai la taimi faanoanoa e fiafia pea, tasi lena mea e tatou te tilotilo i ai. Ae o le taua o le tatou fiafia pea, e tusa lava pe taia tatou i tala o le faanoanoa, e fai mai lava le tala ma le feau fiafia, e emoemo ai lava le moli o le olioli ma le fiafia, e tusa pe oo mai taimi faanoanoa ia i tatou. Tele ia o nai fesili leaga ua motusia faafuasei le ma talanoaga ma le tatou Malo foi lea le Afioga i le Aao Tusitusi, ua motusia foi. Ae i ai nai fesili na ou fia fesili i ai i le tulaga lea. E ui o lea, e i ai la le fesili lea na ou fesili ai ia Papalii. Manaia le tali a le susuga ia Papalii, ma ou te talitonu foi, ou te, se, o lau, o lau tautua foi, e seasea ou talanoa i ni mea ou te le o mautinoa. Pau la ia nai mea mautinoa, o lea la ou talanoa atu e faauma atu ai lau tautua mo oe. O fuainumera, ou te masani lava ona ou fiafia ou te talanoa i fuainumera. Tatou tilotilo nei i mea o lo o tulai mai. 3 tagata sui faipule lea ua o ese, toatolu. O le Mauu Siaosi, Alevena Tuuu Anasii, o sui o le Vaa o Fonoti, o le sui mai Faleata 4, ia ma le sui faipule mai i Siumu. E le ni mea faapea ou te talanoa atu i ni mea le mautinoa, mea mautinoa, toatolu i latou ua o ese. Le isi fuainumera ua mautinoa, e numera 2, o le a? Sui faatea, o sui faipule faatea ma le Palemene. O ai? O le sui o Lepa, ia ma le sui o Faleata 3. O ai suafa? Tuilaepa ma Lealailepule. E tou te talanoa sao lava e le alofaga se upu o se tala. 3 ma le 2, 5, 5, 5 fuainumera. Ia, ma le sui ua maliu. O ai? Lea na faatoa lea na taualuga i ai le ma talanoaga ia ma le susuga i le Papalii. O ai? Susuga ia Tapunuu Niko Lee Hang. Toaono, toaono i ai. Ia ma le tala le mautinoa la lea. Ae lea o le a ou avatua pea i luga e 7 i ai fuainumera, ona o lea lava e le o toe natia, ioe, i lalo ia tala feaveai ia ma faamaoniga ua taua mai luga o upega tafailagi i feagai ma afioaga. Ia, o le sui o Safata, toafitu i ai. E le agai tele la i ai sau, pei o fuainumera ia e 7. 7, 7 fuainumera. Ia, tatou tilotilo foi le numera 7 a le Atua. A o tupu pea Samoa le mea o le le mautonu o le atunuu, lea la 2 tausaga atoatoa lava o le FAST, talu ona latou faatautaia le faigamalo a le atunuu. Sa ou fesili i le susuga i le Papalii, sa ou fesili foi i le fetalaiga ia Vaaoao, po o le a so la finagalo pe faamata o i ai nisi sui e toe savali ese. A o lea la e manino, e pei e ogatasi manatu o Papalii ma Vaaoao. O lea e manino ma le aumaiga, fai mai le isi e toalua tagata manino ia ua mautinoa e toe savali ese. Lea ua fai mai le isi, ioe, e manino lava, faatalitali le toatele se i le gasu lea e asa nei e latou e toatolu i faamasinoga. Afai e tulai mai e le afaina o latou tofi e le toe foi e fai le faiga palota, auoi tafefe. O lona uiga, tatou te vaai atu, ua sau le solo. Ioe. O fea e lautua i ai le tala lea e taumafai e faauma atu ai lau auaunaga mo oe? O tagata nei, o sui faipule e i ai le soifua aoaoina lelei faale-mafaufau, e naunau e fai sana taulaga mo lona itumalo ma le filifilia o ia e lona itumalo. O le faipule sili ona vaivai ma faavalevalea tele, ae filifilia e lona itumalo, ae sau alu saofai i le Itu Agai, e leai ai se ai a lona itumalo. Ioe. A o ai na filifilia i le lea la la sau na filifili e lona itumalo, a ia mautinoa pea, e le faapea e manumalo mai lona itumalo, ona faapea ai laia lea, afai lava e 500 tagata o le itumalo, o lea e fai atu le tatou auaunaga i le natura o le soifuaga lea e te e le 500 tagata o lo o, ioe. Le iloa pe te i lava pe na o le toeitiiti lava afa o tagata na malo ai le tagata le i palota, na lea na oo mai. Le toalua lea ua tutuli ese ma le Palemene, o tagata na faatogafiti le omai i o la itumalo. E tasi lava le tagata na mautinoa le le filifili, le i ai se isi na faapea na tulai mai e na te finauina lona nofoa mai lona itumalo, na o le tamaitai o lo o fai ma taitai o le atunuu o Samoa i le taimi lenei. Ioe. Na o Fiame lava e toatasi le sui na mautinoa. Ioe. A o le, to, le isi toalua lea ua tutuli ese, ia lea ua tatou iloa uma le faatogafiti o le faiga. Si tama lea na oso e fai le palota, ia lena, e le toe tau tolaulauina. Manino na ou talanoa atu foi i mea muamua. Le isi alii le i Faleata 3, fiu e tulituli le pulenuu lea. Ioe. Fiu e tulituli le pulenuu lea na sainia pepa. Na ala ai na sao mai le alii Vaai e sao mai i e la mea tau faavalea na fai i o la itumalo, ae omai i le Palemene tutuli ai. Ua fai atu foi e le a sao mai o, e maua i i. Ia. Vai ese le matagofie. E sao mai le faatogafiti o mea mai le itumalo, ae omai maua i i, maua sao lava i le a, tutuli i fafo mai le Palemene, leai ma ni tupe e maua. E tuu faafeagai mea o le ola. Sau lava i le faatogafiti, tuli i fafo. Sau lava i le pule i tupe o le atunuu ma le lalolagi o Samoa tai uu miliona ai, le motu sili sili, ioe, ia alii moni o au. E maua tupe, ae le taitai oo i se miliona. Ua fasane uu le miliona. O le a? Fea e sau ai le miliona lena? A o le mea lea na ai, na gagana mai i totonu, ua ou masani, uu miliona. Ia faamasino la le atunuu. E te fiu e te faigaluega ia Samoa, 100 tausaga e te faigaluega ai, pe te Palemia, pe te a le ituaiga, e le taitai oo sou totogi i se miliona tala i le tausaga. E oo foi i Peresetene o lenei atunuu ma atunuu tetele. E uma le tausaga e le oo sona totogi i se miliona tala. Ae a si mea a tatou lea na tu nei? Vai ese le, e foi. E faigofie ona malamalama. Tatou te le tau o e sue ni tusi pe tau, leai. Uu miliona i le a? Gaoi. Ua a nei la? Faatogafiti, faatogafiti Lepa, faatogafiti Faleata 3, ae omai i le maua mai i nuu ma afioaga, ae maua i totonu o le Palemene. Maua i le a? Tuli i fafo, le totogia i le 2 tausaga. Ua a la? Suamalie, suamalie le uu miliona, ua a nei? Sau lava ma le uu miliona, pu le kaga a tatou. Ae le mafai ona tatou, e le mafai ona faaseseina, aisea? Leva na tagitui le atunuu. Leva na tagiuu Samoa ma uiga ma olaga o nei tagata. Ioe. Ia, outou ia sui usufono e totoe i inei i i, na ou amata lau tautua i le aso lenei i le mea o le tagata faitaulaga. Afai o oe e te fia fai se taulaga mo lou itumalo, tu ma savali i le mea e te iloa e mafai ai ona e faitaulaga mo lou itumalo. O tatou ia ua i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa, e faapefea ona e faitaulaga i lou itumalo ma lou nuu ma lou aiga? E faapefea? E le o le tikeli na e te fealuai ma oe, a o le a? Tasi lava le degree e moomia e tatou, faamaoni. Faamaoni. Aua e tatou te omai i totonu e saili ai mea e tapena ai na o lou lava aiga. Fai ai na o le ivi o le tagata ia. Ioe. Ma e ou te le alu ese ma le vaega mulimuli lava lea o lau tautua. Ou te talitonu foi, toatele o latou e le fiafia i le vaega lea o lau tautua. E fai nisi sole, o ai oe e te faatonu? E le o se faatonu, e le o se aoai, e le o se aoao. O le tuualalo a le pumate, o le tagi a le pumate, faigamalo o lo o tulai mai nei. O le degree sili lava lea na moomia, o le poto maoae, o le atamai faale-Atua, o le a? O le faamaoni. Tou te maua loa le degree lea, ona outou iloa loa laia lea. Le gata ina manuia le atunuu iā outou, ae faamanuia foi le Atua ia te outou. E manaia ia te au le system ia ma le vaega le o lo o tulai mai ma le FAST. E lua lava nofoaiga a le Palemia, uma lona taimi. 10 tausaga pe a toe tulai mai, uma lona taimi. E le o toe tuusaolotoina pei o le mea na i ai le Malo talu ai, Faigamalo talu ai. O lea, o le taumafai e tasui uma mea o le Palemene, sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu e oo i le Ao o le Malo, sui. Ae oo mai le taimi o le Palemia, faatoa augatata e sui sole. Faatoa augatata e sui. Ae ou te faafetai ai i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Faigamalo i le taimi nei, faataoto ai i lana anavatau. Afai e toe pale mai le Palemia i lana nofoaiga lona lua, ua uma ai i ina. O lona uiga, e 10 lava tausaga tatou tilotilo i se Palemia fou. O le mea ua tafefe ai ma afai nei e toe sui sau se isi faigamalo sui le FAST, o lona uiga mai foi la talepe mea ia. A o mea sili ana lelei, o mea sili ana logo lelei, e saga e sala i le talepe mea a i latou na uma atu nei. O mea lava na poupou mai ma faufau mai, e na o i latou lava e manuia ai. Ia aua, aua, aua ne i toe alu ese le HRPP ma le fai ma le uuina o le malosiaga po o le power i le atunuu o Samoa. Ua a nei? Gau le sila i le fai. Gau le sila i le fai. Palasi mai lava le uamea o le sila, o le sila o le uamea, palasi mai lava mau i luga o le papa fai, o gafai. Sau lava taoto lelei ai e leai se pao, leai ni mea e feemo. Ae sau le uiga lena o le tala e gau le sila i le fai. Gau le uamea. Ae ana palasi mai le uamea, o se uamea foi le taoto atu i lalo, ia na o mea feemo lava mea ta te tilotilo i ai. Ae fai mai le upu a le atunuu e ese le poto, e gau, e pau mai le uamea, e pau tonu lava i luga o le ogafai. E le o le laufai, e le o a mea e tau o le papa fai, pa fai, o le stem, o le mea, o i ina la, lea e fai lagolago umu pe afai e te le malamalama i le mea e tau o le papa fai, pa fai. E le o le pa foi lele e toto ai tonu fai, a o le tau lena e tau ai le stem, o le stem o le fai. O aa, alu ae i luga i le ogafai le pa fai lena, ia faatoa oo ai lea i le fua ma lau o le fai. O i ina la lea e fai mai le tala e gau ai le sila i le fai. A e ta atu pe pau atu le sila, o le sila o le uamea. E alu atu lava le sila mau le pa fai, e le toe feemo, e leai se pao. O le uiga lena. Ia, e faapena le uiga o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga taeao fou mo lenei aso. Manuia tele lau taitaiga, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tatou te savavali lava o tatou o luko, o outou o mamoe i le va o luko feai. Faapenei mai lava luko, tauau ina feosofi mai e lamupala outou, ae tou te savavali lava i le va ma le filemu. Ioe. Outou o mamoe i le va o luko feai. I outou atamamai pei o gata, ae fifilemu e pei o lupe. Tonu a outou faaiuga, o la outou taulaga foi lena i le Atua, ina ua tonu a outou faaiuga. Faitaulaga i aso uma le atunuu e faafogafoga, e le o le faitaulaga, e le o le falesa. Faitaulaga i aso uma o le soifua ma le ola. O lou soifua ma lou ola faitaulaga, soia aveese le manatu lea ma tatou, tatou te o o le falesa e fai ai faigataulaga. O lau taufaiga taulaga i aso uma o le soifua ma le ola, agalelei i tagata. A ua tele le faasafua a le Atua ia te oe, o lau taulaga, faasafua i e o lo o moomia le fesoasoani. O le faiga taulaga foi lena lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le tuualalo ma le, ioe, alolofa i tagata, alolofa ia Samoa, o la outou taulaga ma la outou osigataulaga sili lea, viia ai le Atua ia outou ma lo outou soifua auauna. Ua ou manatu o le a ou tuua oe i le taimi nei, lava lau tautua ma le auaunaga, ia se taimi foi i le aso a taeao, ia tou feiloai foi, fai sina ata i le aso a taeao, ia o le fetalaiga ia Sagala, ia ma le fetalaiga ia Taavaomalii Petelo, tou te feiloai taeao, ia ma faauma atu ai pe close i le aso a taeao e le Afioga a Taulapapa Afatiti Masina i le polokalame ia po o le auaunaga masani a le tatou tautua ua taua o le mapu o le tautai ae galuega i tiute ma faiva. Ia ona tatou toe feiloai foi lea i le Aso Tofi. O lea ua logo mai e le oo mai si tamaitai faifeau ona o lo o feagai ma le maliu o si ona cousin, tamaitai na lavea i le taavale, ia o lea o lo o i ai i luga i Missouri. Ia o le mea lena ua le maua ai se avanoa i le Aso Tofi nei. Tatou toe feiloai ai, o au ma outou i le Aso Tofi pe a mavae le aso a taeao. A o le taimi nei, ia, ua na o le Atua soifua e manuia ai mea uma tatou te faiva. Manuia tele ou faiva Samoa i lenei vaiaso ma lena agai atu i le weekend. Ia, tainane foi, ia outou maua ia se vaitau fiafia, Kerisimasi ma se tausaga fou fiafia. Ia, pei o upu lava ia lea o le a faaiu ai a tatou tautua i aso uma, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou mo le taimi nei. Soifua ma ia manuia. O mai outou uma, fiafia ma pepese, o mai tatou o i Petelema. Tatou te iloa ai, ua fanau le Tupu, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. O le Atua moni, le malamalama, na soifua mai o ia i le taupo. O le Atalii na fanau mai ia, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. Pepese angelu, pese mavivi, pepese latou uma i luga. Osana i le Atua, o. tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. Goodbye, my feleni, o le a o te Fola o le vasa, le alii e pule i le lefi, e galo mai Samoa, siata ele ele, e manatua mai pea, le au pase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Te faafogafoga mai Samoa o. Te fai atu o lau fatusa, te ole Susana, so solo i lau. Ai faapea lau pele, oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa.